Okay, what the heck? There we go. There we go. I don't know why. It's just the scenes in my OBS, the game and BRB scenes just switched places for some reason, so I got confused there. And I tried to put it back in order, but then I just kept clicking instead of dragging. Hi, Malfit. I should probably... I've forgotten to capture it. I've forgotten to capture the game. Hold on a second. I'm good, how are you? So, this is basically what happened. This is basically what happened just like a few moments ago. I was thinking, I was about to start the, well, to start fighting the bosses in this game for the weekly challenge. And then I realized there's a new story quest. This one. And I'm like, why don't... Why am I coughing for some reason? Why am I coughing? Why don't I start streaming now, and then... Damn, the game volume's so low, or is it just me? It's the game capture being... Yeah. So, yeah, I thought, why not just... Oh, it's on one. There. Yeah, I thought, why not stream now, while also... So I can also stream... the things I need to do, my dailies, so I can stream doing my daily mission and weekly mission, and then I can, after I finish that, I continue on to the quest here for content. I was like, and I'm like, that's a great idea. Let's do it for the content. So I just started to stream now. I was actually thinking of doing a late night stream for Hades or Haste, but I just decided that it'll be good to have to. It wouldn't change anything if I do it now. And I think I saw how long the quest is. It's like 2 hours, so it's like after 2 hours I can probably switch to just Hades. Oh, Malfa, you have a bit of blood missing? Were you stabbed? Who stabbed you? Who stabbed you, Malfit? Oh wait, why don't I also play some non-copyrighted music? Well, I hope it's non-copyrighted. Let me see here. Gaming... doesn't say non-copyrighted, so... You got a nosebleed? Were you watching anime? Is that why you got a nosebleed? What? You fell down some stairs? You just got a random nosebleed? Okay. Then let's just play this one. Let's put it to start. Okay, let's lower down the music. That you can at least hear me. It'll just be playing in the background. Till... I'll stop playing it when the quest story starts.
Malfoy taking any of your grape juice. You don't need to worry. This world will be reduced to Off we go! Ha! I'm going in! Letting brave names echo! Suffer the wrath of Eastleaf! Light up the blazing sun! Rev the engines! You are loyal to the wrong master. Fight on! Huh? Get to work! Incinerate! This world shall perish, and its ashes will fall like rain! Yay, I survived. Oof. Now licking the McGrape juice method. You don't know where he's been. He might be unsanitary method. No eating the milk. No licking the McGrape juice, okay? Everybody stand back! Let's... you two! Time to end them! Hear the echoes of the valley! Pyroclastic surge! Try and stop me! No, it does not make Come, join people me more in the tasty eternal with light. it. It makes people more unhealthy. Oh, there's a dragon there. Oh, no one caught the dragon there. Bring it! Burn it down! If you ever get bored, and feel free to lurk as well. Or if you want, you can just play with these stickers, stream stickers. The game sound is more than your voice, I think. Makes you hard to hear. Oh, okay. Let me just lower down the game volume. Fulfill our pact! Get to work! Suffer the wrath of... Teamwork is dreamwork! Letting brave names echo! Wrath from the sky! So how about now? I lowered down the game capture. Is it still too loud? I think I have the okay. That's good then. I think I'll stop playing the music, or at least slow it down. Your mod hates. Held a message for reason, sex-based term. Allow it to post to chat. Soon I'll be venomous, so I'll bite you if you lick me. You just gotta stop being very. You just gotta stop being very
perverse or perverted with grape juice. I'll allow it. There. Stop being perverted with grape juice. Think of the children. Oh, hey, the Streamlabs finally works. That's that thing has not sh- has not. That was the first time. Oh, what the heck? All at once? Oh well. Maybe I should. Maybe I should just have it as one line in the Streamlabs though. Just like, hold on. Let me go to the Streamlabs. What's this? I'm out really. Hold on. Let me pause the music. I'm coming in and out really. Let's see here. Go to my mic. Am I cutting in and out? Your mic is unusually scuff. What the heck? Okay, so do my mic. NVIDIA is working. NVIDIA RTX. Yep, it's on. It's still running. Do I have dedicated graphics card? No, don't think so at least. I mean, it might have. This computer used to belong to my brother, so he might have. Wow, I haven't cutting out it. Oh wait, I think I know why. I think I know why. Sometimes, for some reason, my OBS does not work if my voice is uh worse when I'm not focused on game, and when I exit to another Windows, it gets worse. So it's bad. Might be bad now since I'm on the Google thing. But yeah, it's just one of the weird things in this.
I'm just uh I'm just editing my timer so that it's all just one message instead of three at a time. There we go. I just turn off these and save that. There we go. Oh wait, that's a bit different and I know the YouTube link doesn't work. That's why I didn't have a YouTube link. That's a different one. That's a different one. That's my old one. Yeah, I discovered that links don't work, so I'm just gonna say hopefully the next message will be more accurate. Yeah, there we go. That's a bit quicker than the last time. Maybe I should increase the line minimum to 15. I don't want it spamming after all. Yeah, but you put no space before or the link, so the the message for merges into link does not work. I did put a space. It's just I don't know why it's not. It doesn't. I did. I'm pretty sure I did put a space. Yes, just no. It doesn't matter. It's ba- it's just a self shout. It's just a shout out. It doesn't really match now. Doesn't really matter that much. Okay, I'm gonna turn off this monitor and output thing. Hopefully it's working now, because uh, hopefully my mic's better now because I'm now back into the game. Yeah, like I said, for some reason my OBS, the uh, the mic gets worse when my screen is not on the game capture. So while the game capture is on Genshin, and I decide to like go off of it into another Windows, it like gets worse for some reason. I don't know why it does that. I've heard it happen in like other games as well, which is like, why do you do this? Why? Oh yeah, I'll continue playing the music.
I think it matters for things you do for the things you do to be clean and working. No, the best stuff is fine, but having broken stuff makes it bad. I don't think I have any broken stuff. After all, my equipment is just fine. It's just OBS that's broken, in my opinion. Okay, bye, Malfit. Thank you for joining. Solidify! Everyone hold hands. Our bond is strong. Settle down! Gather! Stand with me. Bow your head. Dissipate. Solidify! Settle down! Our bond is strong. Bow your head. There we go. Hey, share my knowledge. Let the mighty be humbled. Settle down. Oof, lad. Stabilize. Bow your head. Stand with me. Damn. Now you dead. Gather. I will have order. Make yourselves at home. I see everything. Silence. Be sanctified. Lightning, Jericho. Bow your head. There we go. You killed it just before it escaped. Now just gotta kill one more weekly boss. Kudo. Fine. We have 6, 4, 8, 32, 9, 4.
509. Let's go for this one then. Start. Let's just go for the same team. Stabilize. Let it be known that divinity is mine. Yeah, whatever. Silence. Order guide you. Gather. Committed to memory. Let's wait for the river. Bow your head. Stand with me. My endless cycle begins. Settle down. Ooh, really got hit there. I am the all-knowing God. Nice try. I see everything. Dissipate. Burn to oblivion. Gather. Bow your head. Tremble. Everyone hold hands. Kneel. Reality is pain. Solidify. I am invincible. Oh, Burn to oblivion. Good riddance, cruel world. Stabilize. Grow, grow, grow. Yeah. Ha! Yeah. Yeah. there we go. Now it's down. Grapple, grapple. Share my knowledge. This is order. Let the mighty be humbled. Vroom, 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 vroom. Huh. And he'll die in a second. There we go. Can't lose it all again. Grab. Leave domain. I don't think that's enough to get my dailies done. Nope, it's not. So let's just go TP here. There we go. Now we have enough.
go to Catherine. Add Astra. Thank you for Collect. Add Astra. Dispatch again. Alright. Now we can actually start the mission this time. Let me turn off the music now so we can hear the... Or actually, how about some lo-fi instead? I'll make it quiet enough so that we can hear it, but we can still hear the actual game. Okay, hopefully that's quiet enough. Let me just check with the... Let me just check on my phone to see if it's quiet enough. Okay, too quiet actually, I think. How about now? Yeah, I think that's alright. You know what? Let's just stop music actually. That'll prevent me from getting even more lag, since I won't have any outside music. Outside sounds. And I won't have to keep tab open. Alright, let's start the quest. Oops. We're finally going back to Mondstadt. Yay. Get to finally go back. And it's a main quest this time, not like the side quest or event quests that makes us go back. Return to special story mode. Continue. Wow! The city is all decked out! Oh, it's beautiful! Festival season means no commissions, which means no Mora. But Catherine's always looking out for us, so we should still drop by and say hello. Sure, let's go. Greetings, traveler. Paimon. Hey, Catherine! Still doing the whole no commissions during Windbloom thing? In general, yes. The people of Mondstadt don't delegate their work to others this time of year. But...
But Feel free to take a look around. I think you'll pick up on something unusual. take a unusual? look around, huh? Not a lot of people. It's finally Windbloom. And here I am ruining everything. You're a bit tired. No big deal. Give it some time. How about doing something fun tonight? We could take a stroll or go stargazing. Stargazing? Like we'll find a spot. You know people start reserving places on Star Snatch Cliff the moment the sun goes down. Sorry, I'm just not in the mood. I should go. Whoa! Something's off with Beatrice. She would never give up a chance to talk to Quinn. This is weird. Yeah. Oh, you're leaving? I can walk you home. No, it's okay. Thank you. I just need some time to myself. Besides, there's still something I need to do. What's The going truth on? is, Quinn, not long ago, What is it? Is there something wrong? Just finish Never talking. mind. It's nothing. Actually, Quinn, I think we should stop seeing each other for now. What? Huh? Wait, are you saying we can't be friends anymore? I thought we were best friends. Did you see that? Beatrice ran off without looking back. Oh, we go adventuring in other nations for a bit, and one of Mondstadt's best friendship stories is already over? Maybe they're just working out on the kinks. So, is this what you meant by unusual, Catherine? This is just one example. Beatrice has been feeling down for days. But that's not all. Oh, it's the honorary knight in Paimon. Hi. Is something wrong? You don't look so good. Yeah. I know a knight should be stronger than this, but I haven't been feeling right lately. I just can't focus. I started sleepwalking out of nowhere. Sometimes I'd even wake up in the middle of the night standing in a random location outside. You should see a doctor. I did, but all the tests came back normal. The doctor said I'm fine. Strange. Yeah, I even consulted Miss Barbara at the church, but her conclusion was the same. In any case, she was kind enough to pray to Lord Barbados for me to get better. Is it because I saw something I wasn't meant to see? Did you? Sorry, this is for me to figure out. It is Windbloom after all. Anyway, I have patrol to finish. Until next time, you two. Bye. Huh. Is it something in the air, maybe? It appears Miss Donna is also out of sorts. Oh, where can I find a truly fascinating man? Oh. Wait, but Donna is the one who has a huge crush on Diluc, right? That's what I thought too. But she seems to have changed her mind. Is that Captain Kaya? Huh. Now that I look at him, he's exactly my type. How come I never felt this way before? Oh no, Kaya? Oh, no. Of course not. I'm sorry, Captain. Just pretend I didn't say anything. And, have a happy Windbloom. I intend to, my dear, but first a question. If you don't mind, why the sudden change of heart? I was under the impression Master Dino was the object of your affections. Good question, Kaya. So, you knew about that? Well, Master Diluc came into the city not too long ago, but when I saw him, it was like the butterflies just weren't there anymore. If I had to compare it to something, it would be like waking up and realizing you're married to a man you don't love.
But then I saw you. And it wasn't that something was different about you. I can't really explain it. It was just a feeling. I understand, and I am flattered. I was able to bring back some butterflies, but I do need to see to some business, so I'll take my leave. Oh, here he comes. Well, surprised to see us? Not at all. You are the exact two people I'm trying to find. So, Gabriel, Paimon, how have you been? All good. How about yourself and the rest of the Knights of Favonius? The answer to that requires a private conversation. Catherine, do you mind? Not at all. Have fun, you three. So, you said you were looking for us. Yes, Jean sent me to find you when she heard you were back in Mondstadt. But let's discuss the finer details back at headquarters. Okay, I'm just gonna do a quick change in dialogue since for some reason Kaya's... yeah. Just gonna do a quick change in dialogue because there's no voice acting for Kaya. So voiceover. So just gonna do that. And I'm gonna have to restart the game, so just BRB, it'll be quick. Yeah, that was nice. You probably all heard that. I still haven't mute my mic. Oops. That was just me finishing my drink. I should use my other expressions as well. I forgot to do that. Loading it slow and preparing to load data. And the gate is slow. Okay, let's switch back. It's loading the symbols now. Yep, it's Japanese now. Alright, focus mode enabled. Let's go to the Knights of Favonius. You heard that, excuse. I don't know why that just suddenly happened. It happened inside my throat. I don't know how that happened. It just happened in my throat. So if you did hear it, apologies. Oh, the bard is still here. I didn't know she's gonna be a permanent quest. Permanent thing. Okay.ガイア、それに君たちも。ああ、二人を連れてきたぜ。よかった。こんな時だし、君たちがいてくれたら助かるわ。
騎士団本部にこんなに人がいるなんて。なんかあったのか？ Yeah, what's going on? 栄誉騎士にパイモン。お目にかかれて光栄だ。まずは自己紹介だな。第2小隊隊長のノット、第3小隊隊長のスカーロング、第4小隊隊長のエウルア、それと俺、第9小隊隊長のガイアだ。全員隊はい。ジン団長が中であなたたちを待っています。直接ご説明してくださるかと。長。ジン団旅人、パイモン。わざわざ来てもらってすまない。Is everything alright? There are tons of people outside. ああ。彼らは皆隊長たちだ。君たちの知り合いもいれば、初対面の人もいるだろう。近頃、モンド城でちょっとしたトラブルがあってな。その対処のために招集をかけた。これから私は、騎 Oh, the 士団の trial? 各隊長たちと裁判に出る。裁判に？オイラたちがいるのってモンドでフォンテーヌじゃないよな？ああ。ここは間違いなくモンドだ。けど、その反応も仕方ない。君たちは、こういった状況に立ち会ったことがないだろうからな。まあ、実際、この They よう will なことが起 understand こる that のも since かなり this 久 case しぶりだ seems。to be モンドでは rule abiding. 治安に関する事件の大部分をセピロス騎士団が審理する。だが、一部の重大事件の場合、セピロス教会とセピロス騎士団が共同で審理し、互いに監督し合うことで公正さを保つんだ。バルバトス様が見届ける中、セピロス騎士団は正義と騎士道精神を貫き、セピロス教会は福音と工事を風が届く隅々までもたらす。そして今回の事件は後者の共同裁判を必要とするケースだ。かなり深刻そ What's うだ the case な。 about? じゃあ、オイラたちを呼んだのはその協力を頼むためか？ Hold on. The group of people we saw in the corridor just now. There was someone missing. Where's Albedo? あ、そういえばそうだな。アルベドを見かけなかったぞ。調査小隊の隊長ってアルベドのはずだけど。鋭いな。そう。だからこそ二人を呼んだんだ。私たちは今回の裁判で真相を究明し、セピロス騎士団調査小隊隊長のアルベドに公正な判決を下すことになる。アルベドに？何をしたんだ？ Yeah, ジン、 it's on trial. そろそろ時間だ。わかった。旅人、パイモン、ついてきてくれ。Okay. Where are we going? So this is the trial area. Oh, there's Diluc. どこか席を見つけて座ってくれ。私は向こうに行く。この後、何があってもどうか冷静でいてほしい。Okay. あまり心配しなくて大丈夫だ。必ず公正な裁判にしよう。人は揃ったようだな。では、早速始める。セピロス騎士団団長ファルカがモンドを離れているため、本裁判は代理で私、ジン・グンヒルドが執り行う。Mm-hmm. また、裁判員はセピロス教会の女祭、ダリア氏が担当する。我々二人がそれぞれセピロス騎士団とセピロス教会を代表して公正な判決を下そう。見たことない人だな。セピロス教会ってことはバーバラとロサリアの同僚か？ Yep. 本件の被 I 告 thought he 人、 was a herald. セピロス騎士団調査小隊隊長アルベド。 What did he do? この事件は一部機密性の高い事項が含まれる。なおかつ被害者がモンドのものであるかは確認が取れていない。そのため本裁判は非公開にて行うこととする。 The identities of the victims are still unknown? Strange.
仮に犯行の事実が認められた場合、最終判決を下した後に公表するものとする。続いては広報勤務隊長のヘルターによる冒頭陳述に移る。被告人アルベドの弁護人はガイア。これは法廷側の人選となる。準備は整ってるぜ。始めましょう。それではヘルター。本裁判に先立ち、教会と騎士団は一連の調査を行っています。結果、アルベドさんが人を殺害し、その死体を遺棄した証拠をつかみました。殺人事ある証言によると、11日前の深夜、被告人がモンド城の正門から南東に行ったところで、何か大きな物体を引きずっていた姿が目撃されています。その後の調査により、それが人の死体であることが判明しました。嘘だろ、そんなわけ。証人ベアトリーチェさん、あなたが見たものを話してください。So, is this what she was trying to tell Quinn earlier? あの日の夜、私は用事で外に出ていて、帰りが遅くなったの。帰り道、月明かりで誰か、アルベドさんらしき人影が歩いていくのがうっすら見えたわ。その人は不気味な大きな袋を引きずってた。おかしいと思ってこっそり後をつけてみたの。そしたら急に金色に光り出して袋を開けるのが見えたわ。そこには死体が一つあって、アルベドさんは元素を扱えるから地面を掘るのも簡単なんだと思う。死体を埋めてすぐに痕跡も消してた。しかも気のせいか、アルベドさんがその場を立ち去る直前、一瞬こっちを見た気がしたの。その時は自分も死ぬんじゃないかって怖くて怖くて。けど幸い私のことには気づいてなかったみたい。被告人アルベド、11日前の夜、君はどこにいただろうか。騎士団2階の自分の執務室で仕事をしていた。ああ、10日前、被告人は騎士団に雪山地域の環境調査に関する最新の報告書を提出している。その文字数から見ても、前日までかなりの時間を費やしていたと見られるな。被告人がその夜、執務室で書類を作成していたことを証明できる者はいないな。でしたら、報告書の文字数を被告人のアリバイとして使うことはできません。雲行きが怪しいですね。仮に被告人が犯行に及んだ後、殺害した相手を遺棄したのであれば、その現場には必ず死体があるはずだ。では教会と騎士団の合同調査の結果は、死体は見つかったのか？いいえ。つまりベアトリーチェさんが行った場所を掘ったが死体は見つからなかったと。こいつはおかしいな。でも確かに見たの。本当よ。ヘルターさん、私が言ったのは全て事実なの。私が証言したらモンドのみんなの安全を守れるって言ってたじゃない。じゃなきゃ私こんなところに立つ勇気なんてないのに。ええ、合同調査チームも何も成果がなかったわけではありません。事件現場の近くの茂みに小さな布切れと男物の靴が片方だけ見つかりました。どちらも証拠品となります。もし犯罪が行われていなかったとしたら、どうして目撃現場の近くに偶然このような奇妙なものが落ちていたのでしょう。そういえば被害者の身元はまだ判明していないんだったな。それもおかしな点の一つです。今回の件に通報者はいませんが、ベアトリーチェさんは被告人に何の恨みも抱いておらず、偽証する必要性もありません。よって
That 事 is 件は true. 実際に起きたと見るのが自然でしょう。被告人、これに対して何か言いたいことは？ヘルターさん、君が信じるか否かにかかわらず、僕は人を殺してない。セピロス騎士団の調査小隊隊長として、僕の責務はモンドと住民の皆を守ること。もし僕が人を殺したのなら、その動機は？そして死体は一体どこに？ That is true. 確かに被告人の言う通り、動機は非常に重要です。しかし率直に言わせてもらいますと、世の中には計画的な犯行のみならず、予期せぬ衝突もあるもの。私たちも布切れ1枚と靴1つだけでここに立ってあなたの罪を問うなんてことはしません。続いてアルベ Second ドさんの charge? 犯した2つ目の事件についてお話ししましょう。一つだけじゃなかったのか？ What else was he charged for? ああ、説明を頼む。7日前の未明、ドラゴンスパインと暁ワイナリーの中間地点で被告人が成人男性の死体を処理しているところを目撃した人がいました。では2人目の証人をお呼びします。なんで？ディルック・ラグビンドさん。お前が見たものを話してくれ。深夜3時40分頃、アルベドが崖の下で死体を処理しているのを見た。空は暗かったが、岩元素の力で辺りを照らしていた。僕が見た様子から考えるに、被害者は成人男性、身長は高く痩せ型、年齢は判断できない。アルベドはその人物を崖の下に埋めた後、土を鳴らしてその痕跡を消した。2人は口裏を合わせることなく見たままを証言しています。しかし被告人の死体隠蔽方法が完全に一致しているのがお分かりでしょう。まさかこれもただの偶然で片付けるわけじゃありませんよね。なんで深夜にドラゴンスパインと暁ワイナリーの間にいたんだ？そんな時間帯に散歩する人なんて普通はいないと思うが。ちょっと外を歩くのに時間を選ぶ必要はないだろう。そもそも暁ワイナリーに住んでいるんだ。その辺りを散歩しててもおかしくはない。そうでなければこの事件も目撃できなかった。モンドでも名高いディルックの旦那のことだ。確かにアルベドを陥れる理由はない。だがそれでも避けて通れない問 Is 題 the が body あるだ done ろ as う。 well? 死体はどこにあるんだ？証拠が足りないと言いたいのかもしれませんが、残念でしたね。今回は被告人が離れた後に証人が現場を掘り起こしてこんなものを見つけています。それはおそらく人間の歯と大腿骨だ。どうして死体を埋めてすぐ掘り返したというのにこれしか見つからなかったのかを聞きたいだろうが、それはアルベドにしかわからないだろう。やれやれ、何か含みのある言い方だな、ディルックの旦那。歯と骨、それは死体がすでに腐敗し骨しか残っていなかったことを意味します。被告人が優秀な錬金術師であることを考えると、何らかの錬金術を使ったのではないでしょうか。金色の元素の光はおそらく錬金術によるものでしょう。その光で被告人は死体を処理しましたが、同時に闇の中で目撃者が真実を見届けるための明かりとなった。なるほど。錬金術師である僕なら犯人像に当てはまると。確かに筋は通っているな。だがこちらにも証人はいる。事件の前日、アルベドはその学生のスクロースと図書館で長時間の議論を行っていた。その時間は午後から翌日の He has 昼 to までだ。 alibi for the second one. なぜそんなに長時間の議論を？その日はスクロースの課題の提出日だったんだ。スクロースは細かいデータとにらめっこしていて、翌日まで研究を続けていた。その場 Okay. にはアルベドもいた。本当だよ。
私ずっと図書館にいたから、アルベド先生のアリバイを証言できる。スクロースさんが図書館にいた間、アルベドさんもずっと一緒にいたのでしょうか。うん。それに私はアルベド先生が殺人をするような人じゃないって信じてる。先生はそんな残忍な人じゃない。でも証人だって理由もなく彼の犯行を証言しないでしょう。そもそもスクロースさん、前日の午後から事件があった翌日の昼までずっと起きていたのでしょうか。まさか寝てないとでも。うん。ぜひとも正直にお答えいただきたいですね。これはモンドに住む多くの人々の安全に関わる問題。犯罪者を野放しにすればモンドの全住民に対する責任を放棄したも同然となります。私は。ああ、大丈夫だ。僕が言うよ。その議論の後半、0時過ぎになると、 After midnight. 確かにスクロースは寝てしまった。 So 何かを証明するためにあえて嘘をつく必要はない。ここは裁判という神聖な場だ。発言は誠実であるべきだよ。アルベド先生。それなら被告人のアリバイは成立しないことになる。その点は君も分かっているな。あ、それとただ言葉で容疑を否認し続けても信用が得られないことも分かっている。そこでこちらからも質問させてほしい。まだそちら側にも解決できていない問題があったはずだ。僕の動機は何だろうか。一体どうやって骨と歯しか残らないようにしたんだい？決定的な物証はないけど、二人の目撃者の証言も偶然では片付けられない。謎は深まるばかりですね。少々お待ちを。こち another ら one? 調査チームによって押収したアルベドさんの書簡記録です。この中から重要な部分を読み上げます。あれはあの手紙、本当にアルベド先生が書いたものみたい。嫌な予感がする。人体研究という課題を諦めたことは一度もない。というより、ドラゴンスパインの奥に踏み入ったことで、生命という言葉の解釈はさらに進み、今やそれは誕生に変わった。人の誕生の秘密は往々にして死と結びついている。そして死は神聖に最も適した素材だろう。そのためには腐敗と精錬を行う必要がある。腐敗、精錬。Purification and refinement? その手紙に書いてあるのは錬金術についてでしょうか。手紙の最後にはこんな言葉もあります。検証開始。ドラゴンスパインの北西、モンド城正門の南東、いずれのエリアも実験完了。集まったデータは予想値の範囲内。君が試みたように、僕も想像の道を貫き、枷を破り、生物の新たな領域へと踏み出そう。その手紙の筆跡が被告人アルベドのもので間違いないことは調査チームも確認済みだろう。そしてその内容も腐敗と精錬について言及されている。はい。手紙に書かれた場所も犯行現場と完全に一致しています。これが彼の直筆であることこそ最も有力な証拠となるでしょう。そんな、ありえないぞ。どうしてこんなことに。私はもともと十分な証拠がない限り誰かを有罪とすべきではないと思ってたんですけどね。それこそが原則に基づいた人道的なやり方なので。ですが残る調査項目は被害者の具体的な身元と錬金術の詳細しかなさそうです。ああ、私も同意見だ。確かな証拠が揃ったため本件は立証された。
モンドの法律にのっとり Ooh. 被告人アルベドを殺人および死体遺棄で有罪とする。 Guilty. Ooh. The people in attendance appear shocked. No one can believe a kind and well-mannered person like Albedo can commit such a crime. Jean stipulates that those unsatisfied with the verdict will have time to submit an objection or appeal, but most appear hopeless in the moment. As you watch Albedo being taken back to headquarters, you get a strange feeling that something hidden is about to come to light. It all comes back to the letter, a secret that you and Albedo know all too well, but the people of Mondstadt have yet to discover. なんでアルベドがこんな恐ろしいことするんだ。なあ、早くただの悪い夢だって言ってくれよ。Albedo told me his secret once, that he was a synthetic human created through alchemy. Could that have something to do with this case? But what? Following in Ryan Daughter's footsteps just because he's an alchemical creation? That would only make him more suspicious. 最悪の状況のようね。ロサリア、お前もここにいたのか。改定した時からずっといたわ。君たちへの伝言も頼まれていたからちょうどいい。 For us? そう。星拾いの崖に行って。その人はそこで待ってる。He? その人って。 He who? 着いたらわかる。さあ、早く行きなさい。時間は待ってくれないわよ。 Okay. Current story seems to be related to your past adventures. Would you like to go over and review those? Maybe later. Let's change teams. This one will do. Marisa has the fastest normal running speed without a skill, so even after her skill is done, we'll get there quickly. And we also have her. Venti! 風が君たちの訪れを知らせてくれたよ。旅人にパイモン、僕に会いに来たのかな。親友野郎、オイラたちを呼んだのはお前だったのか。いや、私ですよ。Dolly? うわ、なんでこいつがここに。お前たち知り合いなのか。名前は。もう忘れちゃったんですか。私はダリア、セピロス教会の女祭で風神バルバトスの伝道師です。ちゃんと覚えてくださいね。 So you called us here so we can meet up with Venti? そうですよ。裁判中、伝説の栄誉騎士を見て、君がいろいろと考えてることに気づいたので、だから一緒にお話ししましょう。なんといっても、私はバルバトス様の伝道師ですから。こういう神の生活に悪影響を及ぼすような事件は、風神様の代わりに注意を払っておかないと。待った、お前知ってるのか。何のことでしょう。酒場の良き友であり、
街角に吹く自由な風でもある。そんな親愛なるウェンティがバルバトス様だってことで That しょう means か。 you're one of the only few that knows. 大丈夫。ダリアとはそれなりの仲なんだ。だから隠してないよ。バルバトスが正式な場で意見するには誰かに代弁してもらわなきゃでしょ。こちらのベテラン伝道師さんなら I guess that makes sense. 友達になったばかりの頃はこんなことになるなんて思いもしなかったけど。まあいい。本題に戻りましょう。アルベドの過去については君も知ってるようですね。 I guess it's true that some gods should have a person to represent them. I mean, most of the Archons do actually. Venti has Dali. Zhongli has both Ning Wang and the what are they called again? What are they called again? The Adepti. There we go. And Raiden has, what's her name again? The bird lady. What's her name? Sarah. Raiden has Sarah. Technically, Marina has Nicolette technically as well. Malvika, she doesn't have one because the god, she is the Archon. She's also human, so she can speak for herself technically. So she doesn't really need one. And the Cryo might have the Jester as her spokesperson. その言い方だとお前たちも知ってるみたいだな。さすが風神と言うべきか。 It is. 僕はレインドットとアリスさんがアルベドをモンドに送った時からそのことを知ってたよ。そんな人物が訪れるとなればモンドの関係者たちは気を緩められないでしょ。白亜の申し子、完璧なホムンクルス。今回の事件に登場する数々の謎がどれもアルベドを指し示している。アルベドの正体は急所になるだろうね。ホムンクルスが暴走して理性を失い他者を傷つける狂気的な行動に走る。そういう展開の小説もあるし、そう考える人が出てきても不思議じゃないでしょう。そういえば昔アルベドが言ってたな。人間は超越と奇跡を渇望するだけでなく平凡への追求も必要だって。自分と違うものは皆異類。非常に普遍的な反応ですね。君の友達を助けてあげないとね。What do you know about this situation, Venti? 僕かい？アルベドがホムンクルスであることも、最近モンド上では奇妙な出来事がたくさん起きてることも知っているよ。それからウィンドブルーム祭が友人と共にお酒や歌を楽しめる素敵なお祭りだってこともね。街で起きてることも知ってるのか。実はオイラたちもモンドに戻ってすぐ遭遇したんだ。それについては私も一部気づいていました。マイルズはずっと元気がないし、ベアトリーチェも落ち着かない様子で、ドンナがリリュックさんにもう興味を示さなくなったのは気づかなかったけど。賛美される愛は消え、警告に残るは災いのみ。かくも過酷な運命を
誰が受け入れられよう、救いの勇士はまだ現れないのか。お、どういう意味だ？ Yeah. 君たちの疑問に答えているんだよ。バルバトスに言わせれば、今回の物語は訪れるべくして訪れた試練なんだ。いつかは誰かが壁を乗り越える方法を見つけなきゃならない。運命の前では七失星でさえ神戸を垂れることになる。はあ、でも一体誰があの親愛なる友人を助けられるんだろうか。万が一アルベドに何かあって不慮の事態に見舞われてしまえば、モンドも大変なことになってしまう。結局のところ、オイラたちに手伝ってほしくて呼んだんだろ？アルベドが犯人かどうかは関係なしに、モンドを守るのが栄誉騎士の使命でしょ。でも君を一人で働かせるつもりはないよ。ちょっとした贈り物を用意したんだ。What is そ it? れがこれさ。 A bomb? 安心して、新刊は抜いてあるから爆発しないよ。ドド通話機からごきげんよう。それ、今は銀曜野郎が使ってたのか？ふふん、彼女とは長い付き合いだし、ちょっと借りるくらいなら大丈夫さ。この発明品と僕のちょっとした細工でお互いに連絡を取り合えるようにした。必要な時はそれを使って僕を呼んで。 We'll do our best to uncover the truth. ありがとう。この先何があろうと、風は君と共にあるよ。Best of friends. Okay, return. Okay, I'll do that in a second. I just need to grab something. Alright, I'm back. Let me just put on my headphones. I just want to put on something because for some reason, it's a bit cold. So I actually uploaded. 呼吸を整えよう。風よ、散れ。Oops. I didn't do that 風よ right.、散れ。君たちが驚くのもわかるが、確かな証拠が揃っている。アルベドはかなり不利な状況だ。しかしアルベドがそんなことするとは思えません。生きてる人間を錬金術の材料にするだなんて小説の中にしかない話でしょう。彼がやるとは到 And 底。 do we know they were 私の alive in 立 the 場上 first place? どちらの肩も持つべきではないのは分かっているわ。でもアルベドとは一緒に仕 He's 事を trying し to たことがあ create る。 life, right? 彼は錬金術師であって So how do we know 狂人 those には are 見えない failed experiments of だから him creating 私こそ life? 誰よりもこの結果を信じがたい。だがアルベドのことをファルカ大団長は特別だと言っていた。おそらくまだ私たちの知らないことがあるのだろう。まずはアルベドに話を聞いてみよう。皆すまないがしばらく下がってもらえるか。この後話したい人がいる。ジン団長、 Hiya, Jane. 旅人
パイモン、ちょうどいいところに来てくれた。He does? ガイアが君たちを探していたんだ。裁判が終わった後にジンが言ってただろう。判決に異議がある場合、一定期間内であれば申し立てができるって。だから俺は弁護人として異議を申し立てるべきだとアルベドを説得しに行く。あいつの様子が少し妙なんだ。あの表情がどういう意味なのか俺にはわからなかったが、いずれにせよお前にも調査を進めてもらえればと思ってな。そうだ、今はお前たちにも動いてもらう必要がある。Do you want to join the joint investigation? いや、お前は自由に動いてもらって構わない。俺は俺でやるべきことを続ける。もしあいつを助けられる証拠を見つけたら俺に渡してくれ。今はウィンドブルーム祭だから君に依頼するのははばかられるが、しかしアルベドは私たちと一緒に戦った仲間だ。誰も彼を見捨てたくない。私たちは皆君のことを信頼しているし、真相も見つけ出してくれると信じている。モンドにとって君はそんな存在だ。でも、もしあの裁判で言われてたことが全部、もし本当だったとしても、君の判断は大切なものだ。おそらく第2審が行われるだろう。それまで騎士団2階のアルベドの執務室を君に開放しよう。頼んだ。Hold on. I just adjust something. Down a little bit. There you go. Go higher to Albedo's office. はっ、風よ、チレ。Missed it. ガイア隊長、どうされましたか？この2人はジンの依頼を受けてアルベドの執務室を調査することになった。そうですか。ジン団長が許可したのならどうぞ。ここがアルベドの執務室か。初めて見たな。確かにあいつらしい部屋だ。2人とも頼んだぞ。俺は他の用事があるからこれで失礼する。お互い頑張ろうな。Ooh, that's a lot of balls. Okay. Investigate. よし、何か手がかりがないか見てみようぜ。Investigate book. Oh, I have to click mouse. Okay. There's a stack of books on the desk, mostly relating to alchemy, environmental science, and life science. Some of the pages have been marked alchemical symbols, and others have a S-shaped or triangular symbol drawn on them. Any potential meaning is unclear. 錬金術師の本ってどれも奥が深そうだな。After moving a book, the desk looks almost empty. Your hand slipped while moving a book, causing the hardcore cover book to strike the desk. The resulting noise is a bit unusual. Subtle, but to an experienced venturer, it sounds too hollow. Almost like there's a compartment within the desk. Escape underneath the desk. 机のここに隠しスペースがあるみたいだぞ。
There does appear to be a compartment added to one side of the desk. It was very well hidden. The lock mechanism is complex and seems to involve elemental power in some way. Perhaps you could try using the geo element. The hidden compartment opens. Inside lies a piece of paper with more information. Festering is also a manifestation of rot. When festering forces a sufficient amount of life energy collide, the two will repel each other, triggering a powerful side effect. When I tested this in an alchemical experiment, the results of the refinement were startling. Breaking the shackles of life, the stimulation of the block project. I must take advantage of this opportunity. この計画名のところ、インクが滲んでてわかんなくなってるな。The note mentions festering forces, which suggests that dragon spine could be involved somehow. If this has something to do with creating synthetic life, would Albedo go that far for one of his experiments? No, that cannot be. I made the notes. Is a map with a few markings on it. 2 are marked locations corresponding to the 2 crimes. And the third appears to be in Dragon Spine. It's a hard pill to swallow. But if the results of the joint investigation are correct, there could be a body hidden in the last location, or at the very least, what remains the どうい one. うことだ？ここにも何かあるのか？調査は一通りできたみたいだな。何か分かったことはあるか？もしあれば、神団長のとこに行こうぜ。Do-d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 o. 金融野郎から連絡だ。早く取ろうぜ。やあ、調査は順調かい？順調ではあるけど、アルベドの容疑をさらに深める証拠がたくさん出てきちゃって。そっか。つまり彼は自分に不利な研究記録を残していたってことかな。Mm-hmm. 確かに良くない状況だね。アルベドは黄金レインドットが作り出した子。このことがまだ公になってないからいいけど、もし広まればレインドットの後継者だと言われるだろう。レインドットはその錬金術からしても倫理観からしても狂っている。たとえアルベドの正体を知っているものであっても、これらの証拠を見れば動揺してしまうだろう。君も含めてね。I don't think the handwriting is fake. 君はアルベドを信じる？ I don't know, but I want to. そうだぞ。あいつはオイラたちの友達なんだ。友達を疑ったりしないぞ。けど、もし全部本当だったら、アルベドの動機は何なんだ？あいつなりの理由があるんだよな。きっと言えない事情があるってだけだろ。何はともあれ、公平に調査をするって約束した以上、調査結果も事実に即して出すべきだよ。Does that mean Fenty no longer believes in him? 客観的に真実と向き合うこともまた役に立つはずさ。君が感じたことを正直に報告するんだ。君は第三者的な立場、何も気負わなくていい。
そうかもしれないけど。よし、行こうぜ。神団長に報告しよう。うわ、お前、マイルズだよな。どうしてそんなところにいるんだ？あ、すみません。ドアの向こうから物音が聞こえたので、誰かいるのか中に入って確かめようかと。オイラたちは神団長の許可をもらって調査してたんだ。そうでしたか。邪魔をしてしまい申し訳ありません。ちょっと待った。オイラたちのさっきの話、聞いてないよな。正直よく聞こえませんでしたし、意味もあまり。じゃあ聞かなかったことにしてくれ。頼む。ええ、承知しました。調べてた時に見つけたあの地図、やっぱ気になるよな。その場所に行ってみようぜ。Okay. Just gotta go over there. To find any bones left of the missing body. There's a cliffside there, so I think I should go here instead. It's ひんやりしてる。あんまり見たことないけど、食べる。風よ。ah, there's a thing here. イカズチのごとく。Anything I can see with my elemental vision, elemental sight. はっ、風よ。How about this? 散れ。頭突き。Oh, there's a sea もっ lady と there. 早く、もっと強く。多分この辺りだよな。見ろ、あそこ、なんか変な感じがするぞ。Let me just get this sea lady first. はっ、風よ。散れ。Let me just get this thing first before I lose it. Nice. 部品風よ。散れ。Ooh, that was a lot of damage. Although everything's covered in snow, as a seasoned adventurer, you notice a spot on the ground that looks quite different from its surroundings. Remove the stone, find a sizable hole underneath, large enough to fit a human body. But the hole is completely empty, and the surrounding markings make it look like something was dug up. Did that animal do this, or some 怪 monster? しい穴だな。もしかしてここにあった死体も検察はアルベドが錬金術を使って死体をうまいこと処分したんじゃないかって疑ってたけど、この場所は他の2つとちょっと違うぞ。もしアルベドだったらこの穴も気づかれないよう隠すことができたよな。One person did all this. Why not remove faces like other? And if Albedo isn't the one responsible, how is this location marked in his notes? Hey, 二人とも戻ってきたか。何か収穫は？収穫はあったけど、アルベドを助けられるようなものはなかったぞ。そうか。
わかった。いずれにせよ、二人の協力に感謝する。Did Albedo submit an appeal? ああ、第二審を行うよう要求されたよ。それに、私も事件に残された謎を明らかにしたい。死者が誰なのか、遺体はどうやって消えたのかとかね。遺体を埋めたとされる場所に残っていた歯と骨は、すでに検査に持っていったよ。だから、死者の素性も見えてくるはずだ。ただ、どうしたんだ？もし死者がモンドの人であった場合、住民たちは行方不明者の存在に気づき、不安を募らせていくだろう。そうなれば、第二審は公開裁判となる可能性が高い。それは、アルベドにとってかなり不利な状況になることを意味する。そんな。第二審は2日後に改定する。その時は、また出席してほしい。おう、わかったぞ。じゃあ、またその日に。お前も、そんなに落ち込むなよ。ああ、気を使わせてすまない。責任を全うできるよう、全力を尽くそう。マイルズ。Wait until 2 days later. Okay. This could not be any slower.お、そろそろ神団長のところに行こうぜ。合流して第二審を見届けよう。来てくれたか。二人とも準備ができたなら出発しよう。Ready? ああ。ではついてきてくれ。今回の裁判は被告人アルベドによる殺人及び死体遺棄事件の第二審だ。前回に引き続きジン・グンヒルドが代わりに進行する。裁判の人員は変わらず、セピロス教会の女祭ダリア氏が裁判員を務める。検察代表ヘルター、弁護人ガイア。本件の被告人はセピロス騎士団調査小隊隊長アルベド。裁判の人員は揃った。始めよう。ヘルター、合同調査チームに何か新しい発見はあっただろうか。はい。証人が目撃現場から持ち帰った歯と骨を検査すべく教会の医務部門に送ったところ、これは間違いなく人間のものだと分かりました。また調査チームがモンドの人々の状況を調べたところ、何人かが長いこと失踪していることが判明。歯と骨からは死者の年齢や性別などを特定できます。興味深いことに、最近行方不明となったモンド人の中にまさにその特徴と一致する者がいました。医務部門は多忙なため、検査結果はセピロス教会のロサリアさんが届けてくれました。被害者の名前はハンスマン、職業狩人、男性46歳独身。親族がいないため通報する人もいなかった。前回の裁判で言及されていた内容と一致しているわ。それに医務部門の診療記録によれば、この人は3年前ある機械によって大腿骨を怪我しているようね。
リルクさんが見つけた大腿骨にもその跡があった。よってアルベドさんが埋めた死体の一つはハンスマンで間違いない。その異様な白骨速度はおそらく何らかの専門技術と関係があるとのことよ。その技術が錬金術であると考えるのは妥当そうでしょうか。ええ、そうね。魔法か錬金術か、そのどちらも可能性がある。証人の発言に感謝いたします。これで少なくとも一人の身元が判明しましたね。でも被告人の動機は何でしょうか。被告人の手紙の内容を踏まえると、あえて親族も配偶者もいない人を選んで錬金術の実験対象にしたと考えられます。研究のためにモンドの住民に手をかけるとは実に卑劣極まりない。それと証人はもう一人います。ドンナさん、こちらへ。まずい。あ、どんなってあの花屋のか？今さら出てきてごめんなさい。実はアルベドさんが死体を埋めているのをディルック様が目撃した時、私もそこにいたんです。あの日友達とキャンプに行ってて、夜は山で休んでいました。ただ全然眠れなくて、夜中に起きて散歩してたらディルック様を見かけて、私ディルック様とちょっとでもお話できないかなと思って彼の方へと歩いて行ったんです。そしたら崖の下で誰かが死体を処理しているところを見ました。すごく怖かった。その人に見つかったらどうしようって思った。その場を離れてからも毎日恐怖で怯えてました。それでもしディルック様に片思いさえしていなければって考えるようになって、彼と話をしようとしなければこんな怖いことにはならなかったと、そう思うようになってしまったんです。その恐怖のせいでこれまで証人としてここに立つことを拒んできました。ただ今日はヘルターさんに説得されて申し訳ありません。なるほど。ドンナさん、君が立ち上がったその勇気は褒められるべきものだ。法廷を代表して君の勇気と公平な心に感謝しよう、ドンナさん。はい、ありがとうございます。二人の証言もあるし間違いありませんね。となると残る問題は遺体をどうやって消したか。私はやはり手紙に書かれていた錬金術と関係があると思います。被告人はモンドで指折りの錬金術師、それを実行に移せる能力は十分にあります。その点についてとある特別調査員が関連情報を掴んでくれた。その証拠をお見せしよう。あ、もしかしてEvidence we found in Albedo's office. これらは被告人のアルベドが使っていた騎士団2階の執務室から見つかったものだ。その中でも最も重要なのがこの地図。These are still well-drawn maps, very accurate. この地図は被告人のメモと一緒に見つかった。地図にある印の位置は被告人の手紙の内容および犯行現場と一致している。この地図はお前のものなのか？ああ。この印も君が書いたものか？そうだ。それを認めることでお前による犯行であることがより確固たるもの、ないしは取り返しのつかない事実になることを意味する。それは分かっているな。やめて。僕のデスクの隠しスペースまで開けられたんだ。僕も自分のために
少しは弁解させてもらおう。ここまで証拠が揃っているのに認めないのですか？前にも言ったと思うけど、もう一度言おう。僕は一度も人を殺したことがない。まだそんなセリフが言えるとは。ヘルターさん、客観的に見れば君の推理は緻密で説得力もある。だけどこのまま罪を認めるつもりはない。言い訳をやめる気はないと。無実の者が身の潔白を証明するためにあらゆる手段を尽くすのは言い訳と言えない。それに僕は今ただ木を待っているだけだ。どれだけ待っても犯行の事実が消えるとは思えませんけどね。いや、待つこともある種の手段だと僕は信じたい。真相がおのずと浮かぶには誰かが降り積もった雪を払いのけないといけないこともある。Albedo seemed serious but unfazed. Does that mean he really didn't do anything toward? You mentioned brushing off the snow. Is that supposed to be a hint? If it was a hint, then it must have something to do with Dragon Spine, which reminds me, one of the locations marked on the map we found was in Dragon Spine, wasn't it? このメモを見つけたのは君だね、旅人。地図にある3つ目の印の地点にもきっともう行ったんだろ？ Yes. その場所の様子を教えてもらえるか？ No, and you nod your head and give an honest account of the scene you found in Dragon Spine. Whatever was kept in the hole was gone. The surrounding area bore the markings of an unknown creature, with everything covered in snow. No one knew there was something to discover in the first place. その説明を聞いた感じ、きっとそこにも遺体があったんでしょうね。I need to think about this. What clues am I missing? 2つ目の印はドラゴンスパインと暁ワイナリーの中間地点にある。ディルックさんが証言したアルベドの行動はベアトリーチェが証言したものとほぼ一致してる。この2人が口裏を合わせる必要はないからどちらの証言も信用。そしてディルックさんは遺体を埋めた場所から人の骨と歯を見つけた。またドンナも実は現場にいて、同じドンナとディルックさんは、そして検査の結果、現場で発見された遺骨はモンド人の錬金術で死体を。一つ目の印はモンド城の近くにある。ベアトリーチェはアルベドが錬金術を使って穴を掘り、その中に死体。近くの茂みには片方だけの靴と小さな布切れ。これらの手が。三つ目の場所はドラゴンスパインにある。地図を見つけてなければあの場所の存在には気づかな。パイモンと一緒に3つ目の場所を観察すると、積もった雪の下に死体を隠せるほどの大きな穴があった。でも穴の中にはいや、3つの場所はいずれもアルベドの隠していた地図に印がつけられていた。これらの場所にすでに分かっている情報からすると、これらの場所は死体の遺棄に使われた可能性が高い。ただ3つ目の穴の周りには爪で引っかいたような痕跡があった。雪山には獣や魔物がいる。もしかしてそういった存在が埋まっていたものを掘り出した。しかもその痕跡は最近のものではなさそうだった。もし3つ目の穴が他の2つの穴とは違う時期に残されたものだとしたら、犯行時期も違う。友達のアルベドは錬金術師であり、けど実際はそれだけじゃない。白亜の申し子5大罪人のうちの一人、黄金レインドットが作り出したアルベドは穏やかで頭脳明晰、知識が豊富で人当たりもいい。大半の人がこの評価にうなずくと思う。それに彼は物事を好きなく進められる人でもある。もし仮に何か企んでいた。今のところアルベドは人に対して敵意を見せてないし、これといった異常も見られない。とにかく友達として
彼がホムンクルスであることを明かすのは握手だ。ドラゴンスパインは年中雪に覆われていて、気温も非常に低い。それでもこの雪山の奥深くには奇妙な生命、魔竜ドゥリンの残骸がある。かなり前に死んだにも。そういえば確か雪山にはアルベドと顔がそっくりな存在がいた。あの時俺もパイモンも待った。But what does he want me to do? Announce you're breaking the case? No, I should play it safe. Since I made an honest assessment of the facts, I should be honest about my doubts too. It's only fair. Besides, I think I understand what Albedo's trying to tell me. ちょっといいかな。ジン団長に渡した調査結果だけど、俺自身も疑問が残ってるんだ。前回の裁判で言及された2つの事件で、被告人は死体を消した後、錬金術で地面を元通りにしたってされてる。けど雪山で見つけた3つ目の場所はそうじゃなかった。穴が掘られた時の土はそのまま周囲に盛られてて、何かを掘り起こしたようにも見えた。もし犯人が同一人物なら、どうして他の2つのように隠蔽しなかったんだろう。それと3つ目の場所にあった痕跡を見ると、最近できたものじゃなさそうだった。つまり前の2つの事件とは時期が異なるってことだ。この2つの点が解き明かされない限り、今回の事件にはまだ疑問が残るよね。君なら気づくと思っていたよ。確かに疑問は残りますが、これだけは断言できます。その場所を指し示す証拠は地図以外に見つかっておらず、この点だけでも被告人の嫌疑は誰よりも強いと言えるでしょう。旅人の疑問には僕から答えよう。もし無罪を主張したいのなら、ヘルターさんの言う通り、地図を書いたのは自分じゃないと言うべきだ。でも残念ながら地図の印は僕が書いた。死体の数は3つで間違いない。そしてドラゴンスパインでそのうちの1つを処理して埋葬した。やはりあなたの仕業だったんですね。皆さん、今の自白を聞きましたか？いや、まだ話は終わってないよ。かなり前に僕は雪山である存在に出会ったんだ。理由は不明だけど、それは人里離れた雪山で僕を殺そうとしてきた。その殺意は本物だったよ。戦いの末に僕はそいつを殺して雪山に埋めた。その件に関しては、私とアンバー、旅人、パイモン、それから冒険者協会のベネットも一緒だったわ。当時冒険者協会主催の訓練が雪山で行われていたの。もしアルベドの言っている相手が山の中腹で遭遇したものじゃない場合、その戦いはきっと私たちが下山した後に起こったんでしょうね。一つ目と二つ目もあなたがやったんですよね。なぜ罪のない人を。いや、それは違うよ。発言が支離滅裂になるほど恐怖に震えているようです。ヘルターさん、どうしてそう結論を急ぐんだい？雪山で僕を襲った相手は淡い金髪と青い瞳を持ち、身長は僕と大差なくこの服と同じものを着ていた。ほう、つまりアルベドとウリ二つってことか？ウリ二つ？ So I was right. It does come back to what happened back then. 同じ姿。でもどうして服まで同じだったんでしょう？どういうこと？もう帰りたい。でも今議論すべきは、あなたが雪山で殺人。その通りだよ。あの日僕は自分と同じ顔をした存在を殺した。でも人を殺したとは一言も言っていない。そういうことか。僕の証言を撤回する必要がありそうだ。何ですって？連れてきたぞ。待って。おい、今入ってきたやつヘルターじゃないか？
私と同じ顔をしているの？こんにちは。見ての通り、セピロス騎士団の広報勤務隊長の。そういうことですか。先ほどの供述も私に矛先を変えたところで、こちらが提出した証拠は変わりませんよ。私がここに立っているのはモンドの正義を守るためです。静粛に。ここ数年、僕はよく雪山に泊まりながら魔竜ドゥリンの研究をしていた。数百年前、東風の竜トワリンとの死闘に敗れたドゥリンは、風神バルバトスとトワリンによってドラゴンスパインに封印された。ドゥリンは錬金術によって作られた人工生命の中でも特別な存在だ。雪山であった僕に瓜二つのものはドゥリンの腹に捨てられた実験品で、ホムンクルス計画の失敗作だ。ホムンクルス？私をホムンクルスだというつもりですか？それとも入り口に立っているものこそあなたが雪山から連れてきたホムンクルス？自分の怒っている姿を見るのはなんだか不思議ですね。私が偽物ですって？それはこちらのセリフですよ。最近神団長、あなたなら見分けられますよね。長年あなたに付き添ってきたんですから。迷うこ見た目はまるっきり同じだが、話し方や表情を見るに先ほど入ってきたものの方が本物だろう。その発言に責任を持てますか？こんな理屈が通るならアルベドさんこそ疑われるべきでしょう。ここにいる彼が本物だって証拠は？実は偽物で、その正体はただの殺人鬼かもしれません。私と共に戦ってきたセピロス騎士団の仲間なら、この体のどこに一番大きな傷跡があるか知っているはずです。ええ、知っているわ。答えを言ってもらおうかしら。その前にマイルズ、あなた僕知らない？それとも忘れた？最近めまいがするとか具合が悪いとか言っていましたよね。もしかしてそのせいで忘れてしまったのでしょうか？あの戦いで違います。僕は頭が。傷跡はここです。顔がこわばっているね。こんな展開になるとは想定していなかったのかな。それとも騎士団の内通者からヘルターさんの左腕にある傷跡のことを教えてもらってなかったんだろうか。アルベドさんはあなたたちのような存在について研究をしているんですよ。慌てることはない。傷跡をつけるのは今からでも間に合う。ドゥリンの生命力から派生した君、いや君たちならその能力を有しているはずだ。驚異的な生命力と自身の姿を意のままに変える能力を持つ存在、フェイスレス。ためらっているのは、今ここで体を変えたらこの場にいる仲間たちにも影響を与えるからだろうか。仲間ってマイルズのこと？いや、マイルズだけじゃない。同じ生命力の影響を受けた生物は互いに引き寄せ合う。一度変化が始まれば周りの存在も影響を受ける。でも君自身はそれをコントロールできない。なぜならその生命の回路の中心にいるのが。腕を見せなさい。逃げてください。あいつらあの偽物をかばってるぞ。逃がしてはならない。必ず捕らえるんだ。仲間たち外から申し寄せてきてる奴の仲間か。行くぞお前ら。うわあ、一瞬で飛び越えて。追いかけるぞ。木は熟した。総員、これより作戦開始だ。第三小隊、偽物を頼む。やっと君たちと話せるね。
ここ数日の出来事は後で詳しく説明するけど、一つ、僕は人を殺していないし、錬金術の実験で死体を利用したこともない。二つ、裁判に出席した騎士団のほとんどはこの作戦を知っていた。証人席の中にもリルックのように鋭い人は裁判が始まる前から違和感に気づいていただろう。ああ、ついてきてくれ。So you're like in disguise this whole time? Not in disguise, but... Whoa! なんで街の中に魔物がいるんだ？雪山から降りてきた魔物だ。そろそろ攻撃が始まるだろう。ルリンの復活に備えてずっと警戒していたんだ。腐食の力の影響を受けた魔物たちがどんどん凶暴になっていくのを見て、戦いは必ず起こる。二人とも僕と一緒に行動してくれないか？わかった。まずはどこに行くんだ？外壁の上だ。Okay. Oops, I mean, press that button. はっ、風よ。散れ。三日月のごとく。20. いけない。誰か来る。助けて。お願いだから襲わないで。おい、何してるんだよ。オイラたちだ。ありゃ、君たちだったんだ。ならお芝居はいらないね。そろそろ始まるはずだ。計画通り頼んだよ。うん、わかった。はあ、それにしてもこんな大仕事久しぶりだよ。ちゃんとお酒はおごるから安心してくれ。それならオッケー。アルベド、金融野郎の正体を知ってるみたいだな。Ah, people can make new friends when we're not here, you know. 先ほどの裁判中、ドラゴンスパインから魔物が押し寄せてきてね。しかも途中で凶暴さを増したんだ。でも魔物がこんなに早く進化するなんて。進化は敬意を払うべき現象だと僕は考えている。ましてやルリンは以前の偽物を吸収しているか。そういえばアルベドが描いた地図と3つの死体を埋めているところを目撃されたのは事実だよ。でもそれにはもちろん事情があった。僕が雪山を観察していると、彼らはルリンの力の影響を受けたと思われる。深刻な事態にならずに済んだ人もいれば、魔物に飲み込まれてしまった人もいた。魔物に飲まれたのは家族のいない人たちばかり。その方が周りに気づかれにくいからだろう。奴らの狙いは人間の姿を借りてより多くの人に近づくことで。ディルックの旦那が見つけた歯と骨は被害。ああ、魔物は人を飲み込んだ後ゆっくりと消化していく。アルベドが倒したのはあくまで人に擬態した魔物。けど人の体の一部が見つかったから彼は少しでも弔おうと。ああ、僕にできるせめてものことだったからね。それにそこから得られる腐敗のデータは役に立つ。旅人、以前雪山で僕の姿をしたトリックフラワーを一緒に倒した後、お互いに物語を作って話したことを覚えているかい？ You told me the story of a gardener. I remember. うん、覚えてくれていたんだね。じゃあ1号に取って代わろうと企んだ2号がトリックフラワーを使って3号を作ったという話も覚えているかな？ So there was another imposter on Dragon Spine that day? そう。僕は2号の息の根を止めて雪山に埋めたんだ。君たちが見つけた穴はその時のものだよ。でもここ最近ルリンの活性化が進みつつある。その影響を受けた魔物たちは操られるがまま2号の死体を掘り起こし、ルリンの腹へと戻した。
2号という失敗作を吸収したことで、ドゥリンはその知識を取り入れた。結果、そこから生まれた魔物も擬態を身につけたんだ。また、最近雪山に長く滞在していた人たちもドゥリンの力の影響を受けたと考えられる。すぐに異変が現れるわけじゃないけど。町の人たちの様子がおかしいのは君たちも気づいていたよね。さっき騎士団に攻め込もうとしたのはその人たちだったのさ。体に潜むドゥリンの力が暴れ出すと、その人たちは一時的に闘争心に支配されるようになった。だからわざとそうなるように仕向けたんだ。生きるか死ぬかの瀬戸際に立たされた時、生存本能は無意識に働く。ドゥリン。でもただの一般人だったらどうするんだよ。攻撃するわけにはいかないだろう。だから僕がここにいるんだよ。手伝うって約束したからにはちゃんと役目を果たさないとね。20が風の力で彼らを抑えている間に騎士団が確保する。その後適切な処置を行う予定だ。うん、これでだいたい説明できたかな。じゃあそろそろ起動しようか。了解。あ、僕の正体はくれぐれもばらさないようにね。よし、風はこれで大丈夫そうだ。Oh. Ooh. あれは雰囲気。しかもあんなにたくさん。みんな、城内の雰囲気は準備できたよ。聞こえるかい？ああ。他の正体の状況は？問題ない。こっちは人手が足りてるから支援も可能だ。では側門周辺の支援を頼みます。分かった、すぐ行こう。すごいぞ。風の力で会話できるなんて。ああ、風神バルバトスの加護のおかげだ。この防衛戦、必ずや勝利をつかもう。雰囲気の方を向かずに小声で喋れば会話を聞かれないようにもできるよ。だから急にしゃがみ込んでコソコソしだしたんだな。その言い方ひどくない？あれ？この声はもしかしてウェンティ？おい、バレちゃったぞ。ごめんよ。たまたまここを通りかかったら魔物に襲われちゃったんだ。でも僕の声を聞きつけたアルベドと旅人。ああ、それとパイモンが助けてくれたからもう大丈夫。無事で何よりだよ。じゃあ僕たちは他の場所の支援に行くから。うん、本当に助かったよ。風神のご加護があらんこと。Time to beat up some healing charms. ここは僕に任せて。はあ、選べることなら橋の真ん中になんか立ちたくないんだが。ん？来たか。どけ！おっと、危なかった。助かったぜ、ディルック。礼はいらない。君がいようがいまいが僕の行動は変わらなかった。むしろ君にそこにいられると邪魔なぐらいだ。なら俺は別のところに行くか。ここにいても元素反応で水蒸気を出すことくらいしかできないしな。あまり役に立てなそうだ。そうか。冗談だ。ところでお前はいつから気づいてたんだ？最初の裁判の時だ。となるとヘルターの偽物に違和感を覚えたってとこか？
ヘルターよりも君の方に違和感があった。俺に？弁護人としての責務を果たしていなかったとでも？そうじゃない。ただ緊張感がなさすぎた。だったらディルックは俺がいつ緊張すると思うんだ？自分で考えろ。また敵が来るぞ。考えるのは面倒だ。やめておこう。火炎よ、燃やし尽くせ。はっ。すまんすまん。これ判決を下す。 Firebird! おとなしくしやがる。これ火炎よ、燃やし尽くせ。こいつはどうだ？風邪ひくなよ。裁きを受けよ。 So what in the Genshin is happening right now? Oh, ここに hi 来る余裕 Cameron. があるってことは、他のエリアはそれほど緊迫してないってことか。Monsters are invading a city in Mondstadt right now. 主要ルートを抑えれば That's 戦 basically 闘の what 主導 happened. 権を握ったも同然だ。 Some of them tried to disguise themselves as some of the human residents ああ、心 in 配 order 無 to 用だ。 infiltrate, but こ then こ they は got 俺 found と out. 騎士団に惜 Now しみ they're なく just 力を launching a 貸してく full-on れてる invasion. 親切な旦那に任せてくれ。 How is 騎兵隊の元隊長と現隊長 how is というべ university? きじゃないか。よしてくれ。じゃあここは頼んだよ。 How 僕た are ち you? は他のエリアを確認 I して think く the る。 game volume is a bit loud. I'll just lower it down a little bit. そうだ。裁判ではありがとう。途中から僕の無実を信じてくれていたよね。最初の裁判の時点でもう違和感を覚えてたらしいぜ。どちらかといえば、かつて僕を助けてくれた人が一夜で冷血な殺人犯になるわけがないと思ったんだ。Ah, okay. That's good. 僕を信じてくれたこと、そして騎兵隊隊長への協力に心から感謝する。ガイアもお疲れ様。 Well, see you soon. くれぐれも気をつけてくれよ。Get close to the inner knights of Infonius and use Barbara's elemental skill to heal them. Oh, 元気出してよ。 there you go. How's Zenith on Zero, Cameron? Have you gotten the Vivian yet? You plan to get Hugo next? みんなを守るからね。 I'm 20 pulls away from a 50-50. I managed to これで pull 大丈夫だよ。 Jane, so I have her now. バーバラさん、
I'm gonna see if I can try and get Vivian, but if I can't, that'll be a big disappointment, since she seems like a good sub DPS for Miyabi, which will make her team even more OP than it already is. 私たちも何かお手伝いできると思う。バーバラの言う通り、今は怪我人が一人 Yeah, I で think 行 the 動 best するに team は危険すぎ for る。 Miyabi is そこにも前 herself, 線に戻ろうとしてる騎士が何人かい Vivian, るし、 and Astra. That's 私 what は it 護 looks like 送 to し be. てあげる。それは助かる。ありがとうございます、ロサリアさん。これも仕事のうちよ。気にしないで。バーバラ、ここは任せたから。安心して行ってきて。なんで Oh wait, have I sent you any of the leaks of お the 姉ちゃんたちはずっと前から今日に向けて準備してきたんだし、多分 gameplay of Vivian yet? I don't think I have actually. 絶対に大丈 Hold on, I need to find those 今忙 leaks. しいか？夫。お姉ちゃん、大丈夫だよ。 Not Vivian, you 伝えておきたいことが each ある。 one? Actually, 数日後、モンド城が騒がしくなるかもしれない。 I found some leaks of each one's gameplay. くれぐれも気をつけてほしい。 Here, I'll send one to you. どうしてわかるの？アルベドの予測だ。 It's pretty cool ドラゴンスパイ looking ンと and 関 epic. 係があるらしい。 I don't know what element she is. It's kind of confusing because she's using ink. ドラゴンスパイ Sometimes, ン。 so I don't know her モン element, ド城が危なくなるの？ nor do I know what weapon she primarily uses. 騎士団が全力でモンド城を守るつもりだ。じゃあ、お姉ちゃんのことは誰が守ってく I れる sent it to you in Instagram. 安心してくれ。自分のことは自分で守ると約束しよう。みんな無事でありますように。バーバラ、ちょっと手を貸してくれる？今行くよ。来た来た、迎撃用意。各小隊は注意してください。 It does look 敵は cool 11 anyway. 時方向から急 Each 速に接近 one's 中。ヒル thingy. チャールが25体、エルフのヒルチャールが2体、あとスライムが数種類。各元素の応戦準備を。了解。アンバー、ミカ、礼を言うぜ。I don't think there hasn't been any more leaks about thing yet. About ピュン、ウサ I ギ have 伯爵。 prepared with my yet. I have prepared with Yanagi and use S rank and B. That's my highest DPS build 本当にし for ぶといんだか when ら。 I want. Ah, 頼ん okay. だわよ。I want Yanagi. I want Yanagi. Hopefully in the next. When is Yanagi? Cameron, can you quickly Google when Yanagi's next phase, next rerun is? If you can, and tell me, please. I want to get her. 射牽制。せっ。治療は僕にお任せ。もう逃げ道はないよ。やっ。はっ。観測攻撃。 Oh, after Hugo? Okay. That might.
has there been any leaks about Hugo and his gameplay? Do you know if he's any good? If he's not, then I might skip Hugo. Yeah, I know Hugo's an ice DPS. Oh wait, I've used him in the story actually. How is he? I can't remember. He was alright, I think. Seemed like the main DPS kind of. Alright, I'll skip Hugo for Yanagi. I already have Miyabi, so I don't think I would need a better DPS for like ice. Even though she classifies as a fast, but she is in everything damage, everything she kills. Have you done the recent story yet? Prologue A and B. Pairs with lighter, but I'm getting lighter this time because of his very accidental hangout events. Oh, okay. Oh, lighter's coming out with Hugo. Oh, I didn't know that. I didn't know that. Now I kinda want to get lighter as well. Maybe. オイラたちも前からそう思ってたぞ。それに頼りになるやつだってな。だが、どうしてヘルターが選ばれたんだ？ずっと疑問だったんだ。I mean, if ガイアの提案さ。作戦を実行するには人望がありながらそれほど目立たない人が適任だろうとね。ヘルターさんはまさにその条件にぴったりだった。彼女も自ら作戦に加わることを希望し、行方不明となったことで。Does that yep mean you've done the recent story? そういえば、騎士団の隊員が Or is that yet for that lighter is coming out in the next phase? Yep is for the lighter and Hugo. Oh, so you haven't done the story yet? ヘルターさんが野外での勤務中に事故に遭い、行方不明になったという情報を騎士団が流す。情報の発信源は yeah, makes sense, makes sense. ガイアとヘルターさん直属の部下だ。その信憑性は高いと思われるだろう。Yeah, you should focus on your priorities. ようやく敵は罠に片足を踏み入れた。数日後、偽物のヘルターさんが騎士団の巡回ルートに現れた。負傷したふりをしてね。それっていつの話なんだ？半年以上前ですね。そんなに前から準備してたのか。今回の敵の手口は予想よりもずっと慎重に思えたからね。奴らはヘルターさんの痕跡を消すためにずっと彼女の死体を探していた。その思考力は2号よりも緻密だと言える。偽物のヘルターさんが僕たちの信頼を得たと確信するまでの時間が必要だった。それに僕を陥れるための証拠を集めさせる時間もね。自分に勝算があると信じ込んだと。I've been very busy攻撃を仕掛けてくるはずだから。and it's gonna be a bit busy as well sometimes. 騎士団の中にスパイがいるからです。 Especially, I think coming Thursdays. When did I change my game to language to Japanese? When some of the voice actors, when some of the characters didn't have any English dialogue, I decided to quickly switch to Japanese since all of them pairs their actors. Because for some reason, because they do a good
because they do, もし and あ they の don't 時 use AI. 僕が殺したのは人間じゃないとすぐに打 Anyway, ち明けてい yeah, たら相手に突っ込まれて yeah, いた that's だろ why Paimon's less それで annoying. もし雪山の生物の擬態の話になれ Yep, ば yep, yep. どうやってそれを知ったのか問い詰められる挙句には僕の正体が露呈して社会的信頼を失いかねない Cameron, I'm also tempted to play this 僕 game の正体がバレ called. て反論しなければ It's an. I think it's another gacha game. It's made from Kuro Games. I can't remember what it's 敵の called. 思惑だったのさ Actually, I wouldn't have enough time to play it. I'm tempted to. I was gonna say I'm tempted to play this game because it has a collab with Devil May 君は Cry 気づい and てないかもしれないけど Virgil and 実は uh 最初から Dante 君 will も be playable 作戦の characters, 一 but I 員 don't だったんだ think I'll have enough time to play that event and for me to get both characters. Yeah, I その know, 点 I につい do. てはどうか謝らせてほしい事前に作戦を共有できずに申し I 訳なか give った and not only that, I do have 4 gacha games, and not only こ that, う I 言うと play 戸 other 惑うかも games しれないけど in the same あえ time. て君たちに黙っていたのは作 Not 戦 in, を not in the より same 確 time, 実 but に成 I 功さ but せ I るた have め a だった schedule. 作戦を立てた当初から僕の執務室にある資料を調べてくれる人が必要だと考えていた I have a それも schedule for a lot of 公 things. 平かつ客観 For 的 my な立場に games, いて for 真相 looking を for 追求しよ cleaning う the とする house, 意 for 志のある人に sometimes cooking, 頭に浮かん sometimes だのは looking 旅 after 人だ my ったよ little brother, 君ならウィンドブルーム祭の期間中にモン going ドに帰って shopping. く I る have だ a ろ schedule for things like う that. そして I have 裁 a 判の scheduled ことを知 life, ったら Cameron. きっと見に来るはずださらに栄誉騎士としての Like, 正義感と責任 for 感から example, 独自の調査に踏み入 not れるに違い every ない week, but 偽物のヘルターさん every つまり couple of 2号 months. は雪山で I 君を見 not た every ことが couple あ of る months, every couple of weeks I go to the 君 pharmacy ま to で pick 動揺する to 姿を pick up 見 my たら medicine 偽物はいよいよ during 本格的に Fridays 構成に転じるだろう when that's during Fridays そ to の pick 隙 them を up. ついて僕たちが反撃する I got back into War Thunder and now doing dailies そ for の通り merchandise war 最 machines 初から君も計画の right 中に after 含まれ doing ていた Bell's chores. 伝えられ Ah, ず申し訳ないあまり気分を yeah, 害さない that's で the くれる thing といい with んだ me. が Since I'm playing too many games and I あ have まりアルベド a を責めないで schedule や I って stick ほしい to, I don't have the chance to do モンドを these 守るため mini にそうしたんだ to do these mini things. Like I don't have the これが chance to 最善の選択だ these companion quests or hangout events with characters in ZZ. 礼を言うべきはこちらだ I haven't even got a chance to explore most of the exploration rate in this game yet. 今レウラーの声が聞こえた気がするぞ側門に行ってみないか Let's just go to the close one here. Oh yes, this is Cow Lady, Varisa. Hi, Diona. 一体どうなってるの酔っ払いよりも厄介だにゃアルベド旅人もし助けを必要とする人を見つけたらキャッツテールに来るよう伝えてくれるここは私 Gotcha. が必ず守るから絶対安全だよ助かるよありがとうディオナ I have a cow lady, a normal person, a small girl, and this one's actually a bird lady. 風よ散れ I could probably just walk there. Hey there, Noel. 戦いに集中して支援するて疑似ようかはっせいせいた燃やし尽くせて創世の術今こそ誕生の時綺麗にしま
はけたそうせ戦場のお掃除の時間です。岩の重さは安心できます。 I'm feeling Jane though will have her voice recast if her voice actress continues to stay on strike. Yeah, 私はこのままここに残り、皆様のお力になりたいと思います。どうかご心配なさらず。お二人には他にやるべきことがあるのですよね。どうかお気をつけください。無事に戻られることを祈っております。Let's go over here. はっ、風よ、散れ。私のせいだわ。クレイがすばしっこいのは知っていたのに注意しきれてなかった。あっという間にどこかへ行っちゃうなんて。アルベドにどう言えばいいの？アルベドがどうしたんだ？アルベド、それに旅人にパイモンも。どうしてここに？みんなを支援するために回っているんだ。必要があれば遠慮なく言ってくれていい。おう、なんならもう聞いちゃったしな。 Just tell us there's nothing to be afraid of. But at least Billy's fine for a while. クレイがいなくなってしまったの。本当にごめんなさい。すぐ探してくるわ。The thing I'm still waiting for is when the Power Rangers will be playable. Like, when will they be playable? I want them to be playable. It'll be the best thing ever. クレイは足が速いからね。でもあの子も騎士の一人だ。あまり心配はいらない。みんなここにいたんだ。クレイも手伝うよ。ほら、足が速いって言っただろ。 Where the magic girl? Where are the magic girls in Hoyo? 爆弾ってすごいわ。クレイが手伝うよ。 I just hope that the robot girl in the idol group doesn't meet Grace. アルベド。Otherwise, she might just get dismantled. パトロール中？キャンプに行ったって聞いたけど、帰ってくるときにあので As かい well のも as つい Seed. てきちゃったの We か still な。 don't know if he's just a really buff dude in armor or if he's just a big ass robot. It would be cool if he's a big ass robot. だから今からジン団長のところ I に行って bet キャンプの費 the 用とかを清算してくる。 outpost, the entire outpost も has し like 時間があるなら a エウルアを騎士団まで送ってくれるかな。 restraining order on Grace so that she stays far away from the outpost as possible because they have a lot of machinery and weaponry that they don't want her to touch. Don't you think that'd be just funny? It's just like Grace just wanders to the outpost like, ooh, technology, touchy touch. And then and then just like they're just trying to stop Grace, but she doesn't. She just keeps coming back until they just 怪我はないか？ called her to court. 大丈夫。事前の準備がバッチリだったから。 It'd be funny if every robot in the city has a restraining order on Grace, 後で確認し so よう。 that she stays away from them. みんな大丈夫だったかい？アンバーは平気？うん、大丈夫だよ。
クレイがエウルアお姉ちゃんを武装したんだよ。そうなの？クレイすごいね。他の者は？ただいま戻りました。任務は全て完了です。ああ、無事でよかった。今回の防衛作戦が成功したのは皆のおかげだ。感謝する。ジン団長もお疲れ様。ここ数日いろいろと大変だったろう。ゆっくり休むといい。ああ、そうさせてもらう。 What does だがその言葉 we そっくりそのまま see this clearly in acronym, but what's it? 僕の仕事は What's ま the だ終わってい acronym ないんだ。 for? What's it short もうしば for? らく休めそうにない。そうか。あ、思い出した。ちょうど旅人とパイモンもいるし、後で一緒に本部で話そう。手の空いた者は騎士団や教会に戻って休むといい。クレイは私と一緒に帰ろっか。お茶を飲もう。ムーンパイもあるからね。やったTrue. やあみんな。 True. ウェンティ殿、今回は大変な役を任せてしまったな。大変？あれ、必死に逃げ回ってたことがバレちゃった？ I mean, they frequent the story much. They were there during the ending of season 1, 今回は確かに大変だった helping ね。 out, 風で帽子が helping 何度も defeat 飛 the ばされそうになっちゃ hollows, ったよ。 and also 風の中 helping に君の聞きたかった言葉はあったか？ out in 収 helping 穫はあ out ったよ。 with 外壁の the 上で situation 長いこと outside 耳を of New 傾けてた Erendil 甲斐があ as った well. ね。苛立っている声、子供が不安がる声、怒りに震える声、全部聞こえた。物語に出てきた2号の感情を吸収したことで、ドゥリンは孤独であるにもかかわらず、この世界のことをいくらか理解した。例えば、自分は母の唯一の子じゃないこととかね。 Sometimes, また、自分 for が完璧 example, な作品じゃないことを知った sometimes んだ。 the characters, それを受け there'll 入れ be られな more かったドゥリンには characters added とても to 生 a 々しい感 certain 情が生まれた。完全体を消そう。 faction, 母の子は一人で十分だ or というね。 yeah, sometimes there'll be characters added to a certain faction, even though they weren't originally there in the story. 僕を裁判の場に立たせたことは、ドゥリンが2号の思考パターンを模倣して取った中で For 最も example, 賢い行動と言える。だが、そもそもドゥリンは社会への適応力を持ち合わせていない。 none of these guys are good examples. そ I の need to 派生 show 物 up an がこ example. こまでできたのは、 Basically, what I'm trying to say is, なるほど。だから風から子供の不安が what I'm trying to say is, I hope there's gonna be new characters added to each factions that weren't originally there prior to the story, and they decide to make some, or they originally planned them なぜ報告に to 来な make, かったんだ？ 特に or they were originally there, 報 but 告 then す they ること just が didn't なかった show の up in で the story. そうか。さっき君が第7小隊に転属したことについて話していた。今回の防衛作戦で君はパトロールと後片付けを担当していたのだろう？はい、順調でしたのでご安心を。うん。一つ聞きたいのだが、なぜ君は今側門の方から来たんだ？もしや戦いの最後に風で通達した内容を聞いておらず、元の計画通り側門に集合すると思っていたのだろうか？戦闘中、急な計画変更は何度も行われたけど、君はそのどれも聞いていない。なぜなら、ドゥリンの力の影響を受けているからだ。それも半年以上前に。私は One special episode for Nicole. I want to know where did she get her cannon? My assumption is in her car. あとは本部に戻って Yeah, I would like there to be
special hangout events for each character where we can see their backstory, because we obviously know it's been said that Nicole comes from an orphanage, but I want to know more about her backstory, as well as the backstory of other characters as well. We know the backstory of some characters, and we've already seen it, like Anbi's and Koleda's, and Miyabi, as well as Yanagi and Sokaku, and Haramasa. But there are some we don't know the backgrounds of. They might seem a bit not important, but I would like to know anyway, and see in the story as well. ファニーヤを他の人に任せてきた。彼女を元に戻せそうか？ああ、次の行動がうまく You いけ know ば it'd be ね。 a cool hangout event for Billy? You know how Billy was like some sort of... ここから先は僕個人の計画だよ。三種会談を行えるか、さっきウェンティに聞いてみたんだ。君たちは知らないかもしれないが、 You know it'd be その cool 会 for 談は Billy to 数年 have 前に初めて行われ、発起人は a special ファルカ episode 大団 for 長だっ Billy, た。 like ファルカに before he 魔女会 joined と連 the 絡を Sons 取 of りたいから間 Caledon. に入って He くれって言われた時のことは I 今 can't でも remember 覚え what て he いる was よ。 part of, but he was し part か of も something ファル important, カは階段 and one で of his 魔女た enemies ちの have ことを come あと back 少し to で get お get 姉さん revenge っ on て呼 him, ぶところだったん and だ。 he's like, お姉さん？ actually that sounds a lot similar to Anby. Never 若い mind. やつなのか？若いとは言えないけど、年を取っているわけでもないね。いろんな場面で空気を読まずにジョークを言い始める年齢だ。I see. ああ、そうだな。この会談の三種とは、セピロス騎士団とセピロス教会の連合。 They don't want to get sued, though. 風神バルバトスのことを指す。バルバトス様の仲介のもと、大団長は魔女と正式に面会する機会を得た。そして魔女会と交渉し、その弁舌によって魔女たちにある約束をさせたんだ。モンドが最も助けを必要とするとき、魔女たちはこの地に戻り、モンドの力になると。もう一度お願いするよ、ウェンティ。会談を開いてほしい。旅人、ドド通話機を貸してくれるかい？それを使うのか？早速始めるよ。これで合ってたはず。Did the temple? Oh, did you get Vivian? 何の音だ？風から聞こえるか？あれ、その声。お？なんだ、バルバトスか？ Oh, is that Varka? ファルカ？大団長？ごめん、かけ間違えちゃった。悪かったね、ファルカ。今忙しいでしょ？ 頭上に武器。 Tell me if you won the 50-50. 前からは殴りかかろうとする奴が来てるが、それを忙しいって言うならそうだな。そっか。じゃあ引き続き頑張って。また連絡するから。ああ、みんなによろしく伝えといてくれ。そうだ、前回酒をおごれとか言ってたな。へそくりでおごってやっから、自分で取りに行ってくれ。Don't tell me he hid it beneath the great tree of Windress. そんなところにはさすがにないだろう。I won and lost. Oh, did you get Soldier 11? Or もしもし？ what did you? Who did you get? アリスさん、こんにちは。ウェンティだよ。ウェンティ？そういった名前の友達は知らないけど。バルバトスだよ。もう忘れたふりしちゃってさ。ごめんね、つい。それで親愛なるバル What バ did ト you ス get? 様。
Cameron 何かご用かし tell ら me. 三種階段を覚えているかい？実は今日ある友人にそれを開きたいって頼まれてね。あら、そんな勇気のある子がまだモンドにいたの？僕だよ、アリスさん。 I got Yandere wife soldier and then you got two S ranks. That's nice, but at least your Yandere wife managed to sneak into your pool. あなたの母、レインドットさえも？いや、物事の定義で言うと違う。けど、場所と材料から考えると。I still don't understand how you keep on managing to get Soldier 11. Like, have you complained? Have you written a report about it to Hoyo yet? How that you keep on getting freaking Soldier 11? Like you're cursed with her or something. だな。 You should. みんな久しぶりね。会えて嬉しい。魔女界を代表してアルベドちゃんのお願いを聞いてあげる。けどその前に準備が必要かしら？大丈夫よ。落ち着いたらテーブルの横に Okay. Maybe once you get enough, maybe once you write enough feedback reports, they'll notice. I still find it unfathomable how you keep on getting her. その子は僕の執務室にいる。会いに行ってみてくれ。And then they find out you get Soldier 11 more often than other S ranks, and then they just double they just decide to be dicks and double the chances for you to get her. You should imagine that. そういえば、アルベドの執務室ってなんでいつもドアが閉まってるんだろう。Just もしか imagine. してうまいもんでも隠してるのかな。うわ What? 急に大 Durin? 声出さないでよ。 What are you doing here? シビデュリン、どうしてお前がここにいるんだよ。実はさっきの戦いを僕もこっそり手伝ってたんだ。パイモンの肩を叩いて挨拶しようとしたけど、 You were there? 飛ぶのが早くて。モンドに来て何日か経ったけど、みんなを怖がらせないようにずっと隠れてたんだ。安心しろ、オイラたちは怖がらないから。シビデュリンはモンドに反抗しに来たのか？ Get to work, Vivian. I'm just cuss for you. ウィンドブルーム祭には行ったよ。人がいたから遊べなかったけど、お祭りはとっても素敵だった。でも遊びに来たわけじゃなくってね、アルベドと約束したんだ。一緒にすごいことをするって。すごいこと？僕、雪山にいるドゥリンに代わって、この世界の存在として生まれ変わりたいんだ。なるほど。でも、もう本の世界から出てきてるだろ？ごめん。うまく説明できなくて。アルベドが錬金術で僕を人間にする方法があるって教えてくれたんだよ。Oh? Human transmutations, you're Albedo's intended subject. アルベドはそのためにずっと準備してきた。シビデュリンは人間になりたかったのか？どうかな。正直なとこ、何が正しくてどうすべきなのかは僕もよく分かってなくて。でも僕だってドゥリンだ。もう一人の自分に負けたくない。
becoming human. アルベドから聞いたよ。あと、雪山のドゥリンは凶暴で、まるで原始の I just 獣みた imagine い it だって right こと now. も。 Vivian's going, けど、 yes, Lord 僕はお Phaethon. 母さんが書いた物語に登場する竜で、この純粋な部分をもってすれば、魔竜の邪悪さを相殺できるってアルベドは教えてくれた。実はね、雪山のドゥリンと融合して人間になったら、僕は僕のままでいられるのか Why do I 不安でも suspect あるんだ。 that your それから relationship もし with かして今 Vivian の僕の is 魂 gonna は be like 不完全なの with かなって考 Alucard and the えも police した。 girl? でも、 with そういうことを考 Alucard え telling る her のは what to 普通のこ do と in だっ every てアル situation, ベドは言って telling く you to れた。 do stuff in in 誰 like もがいろん many な悩み things. を抱えてるんだって。何も変わらないでいるより、僕はもっと意味のある存在になりたい。竜を抑えて人間になることは Why do I feel 意 like 味がある that's こ what's との gonna ように思 that's え what る you're んだ。 gonna do? だから You're just 心 gonna 配しないで。 emulate your inner これは Alucard 僕が and 選 then んだ just 道 treat だ。 Vivian like お前 police を girl. 人間にするのってきっと I can't even remember her name, ど to うり be でアルベドは honest. 魔 I 世 only 界との remember 会 her 談 as を police 望んだわ girl. けだ。アルベドには感謝してるよ。ただ、 Yep. 僕たちが一体どういう関係なのかは、今も What's her よく name わか again? っ I てないんだ。 forgot. I just ア only ルベ remember ド her は being 白亜 police の girl. 申し子で、ホムンクルスだってことを教えてくれた。そして、もうすぐ僕もアルベドと似た存在になる。こういう命のあり方をしてるのは、この世界で僕たち二人だけだ。 Oh, Ceres Victoria. 錬金 Ah, 術によっ yeah, て that's 創 her 造 name. されて、最終的に人間の姿で生きていくのも僕たちだけ。この世界の生物を種族で分けるとしたら、僕と同一種なのは彼しかいない。つまり、彼が僕の唯一の家族ってことになるのかな。そうかもな。 Oh yeah, we're 100%. Are we 100% sure that Vivian and Hugo are not vampires? カサッチはこのことを知ってる Because のか？ they definitely look like they can be one. モンドに戻っ Are we, て責 are we 任を果たす 100% って sure that 伝 he's え demon? た。 Hugo vampire. 僕を止めることもなく、 So Hugo is a さっさと言っ vampire, てくれって言われたよ。 right? 多分応援してくれてる I'm ん a だと bit 思う。 confused in that part. He 僕 looks がアルベドと同じ種になるため like he に、 can be a vampire. 僕はここに戻るべきだって。 I'm not カサッチ Banshee. もそう思っ Vivian's てく not れ a てるんだ。 vampire, but Banshee. ちょっと怖いけど Okay. 楽しみでもある。このタイミングで君たちに会えて本当に Okay, よかった。 okay. だいぶ気持ちも So 楽になったよ。 close enough. ありがとう。 I'm familiar with the terminology Banshee, and I know it's associated with like kind of loud and annoying with females. But what is the actual definition for Banshee? I don't actually know. What is the definite term for it? Do you know? So hold on, I might need to Google what a Banshee is. And pull up my phone. My phone. Your party configuration cannot be changed during Hexing Circles trials. Please choose a suitable party in advance. Oh, okay. Let's change teams now to a suitable party in advance. It said there I need a Cryo and a Hydro, so a freeze team would be best. I can go with this one. Yeah, let's go with the Ayaka freeze team. Ayaya. Alice. みんな好きなところに座って。適当でいいの？偉い人の席に座っちゃったらどうしよう。
多分誰もそんなこと気にしないから大丈夫よ。肩の力を抜いてちょうだい、バルバトス。ところでジンさんは来ないのかしら？今日はモンドでい Banshee, ろいろ起きたからね。 an Irish legend, a 騎士 female 団を仕 spirit 切る者が wailing ずっと warns 離 of れ a ているわ death けにもいかないだろう。 in the house. そう、残念。あの子をお茶に誘いたかったのに。 Was Banshee それで slant アルベドちゃん、 as あ a なたがなそうとしてることって何かしら？ああ、担当直入に言おう。ドラゴンスパインにいるマリュー・ドゥリンを殺したい。へえ。それから魔女会にはある錬金術の材料を譲ってもらいたいんだ。言ってみて。神弱界にいる不死身の魔獣の肉片が欲しい。ふむふむ。それから？母レインドットが残した廃紙も必要だ。あれは彼女が昔魔獣を作った時に使った材料だからあんまり残ってないんだけど。竜の血、肉片、廃紙。これが欲しいってことは生命を創造しようとしてるのね。ああ、マリュー・ドゥリンが死んだ後、その心臓は未だに動き続けている。数百年、数千年、時間さえあればいつか復活するだろう。長年雪山を観察してきた僕はその危険性をよく理解している。まだ蘇っていないにもかかわらず、モンドは今回のような未曾有の危機に陥った。もし完全に復活すれば、その被害は火を見るより明らかだ。ドゥリンの血と無限の生命力がもたらす災いを断つには、その命を終わらせなければならない。だがあの竜が消滅することはないし、いつ蘇るともわからない特殊個体だ。だからドゥリンの脅威をなくすには、その息の根を止めた後、別の存在へと生まれ変わらせるしかないと考えた。元の姿でもなければ完全な化け物でもない。より人間に近い存在にしたいんだ。夏にクレイと一緒にシムランカという童話の世界に行ったことをアリスさんも覚えているだろう。あそこは魔女の領域だった。え、もちろん。あそこには M のもう一人の子供が。あ、そういうことね。あの旅で僕はあることを知った。ドゥリンは必ず復活することを。それと同時に僕は着想を得た。 M によって作られた純粋な魂であれば、ドゥリンの運命を変えられる。僕の計画を実現する最大の鍵になるだろうと。それから僕はある錬金術の構想を練った。シムランカの童話に登場する竜を魂に、元のドゥリンの心臓を血に、そして神弱界の魔獣の肉片と母が残した廃紙を体にするんだ。 Instead of screaming and wailing about death, she'll just be a fangirl screaming towards Faithful. 作られた体は均衡の取れた状態を Vivian's definitely bi, isn't she? I mean, she definitely became bi right after she realized that Lord Faithful's not just one person, but two people, Wise and Belle. So the moment she realized her identity, she probably became bi that very moment. レインドットの子ね。アリスさんは I also can't believe her last name is Banshee. Is it actually Banshee? Vivian Banshee? Is that true? That better not. Is that true? That better not be true. バルバトスに頼んだ That's a のも terrible last name. あなたが必要とする材料はとても貴重で、少しでも扱い No, を誤れば really? 大惨事になりかねないもの。 Vivian Banshee? Oh, that's a terrible last name. Oh, あなたには力があ alright. り、それを扱う資格があると証明 Alright, して alright. Once she gets with one of us, she needs to leave that name and take. Wait, we don't even have a last name, do we?
Do we have a last name? Because I don't want to take, I don't want the player to take that name, because that last name, because that's a terrible last name. Wise and Bell last name. あなたが試練を乗り越えて成長するところを親友が見届けてくれたらとっても素敵でしょ。ただ今回パイモンは一緒に行けないの。おいらを仲間外れにするのかよ。魔女界の試練はすっごく難しいから。それにこの2人にぴったりな試練をもう決めてあるの。2人用だから1人増えるとおかしなことになっちゃう。パイモンなら許してくれるよね。わかったぞ。 And the last name better not be like the Mario Brothers name, like how Mario is called Mario and Luigi's last name is Luigi Mario. It better be not like that either, because that's just as a that last name is just as bad. 旅人、準備はいいかい？ Or do they not have a last name because they're orphans? 愛しい子たちよ。No last names. Okay, no last names. Oh, what the heck? Oh, we're tiny. So it's just Bell Faithful for now. We could take Faithful as our last name. 魔女界らしいやり方だ。体が小さくなってる。ここってチェスボードの上だよね。急にそんなちっちゃくなるなんて。気をつけろよ。どうかした？いや、ただ小さくなったせいでパイモンの声がいつもより大きく聞こえるなって。パイモンっていつも元気だよね。心配はいらない。すぐにパイモンのところに戻れる。アルベドちゃんは自信満々みたいね。まさかアリスさん直々に試練を与えてくれるなんてね。あなたの母のレインドットは立場的にふさわしくないでしょ。となるとあなたの実力を試せる人は誰かしら？ We better come up with a last name for our characters, because I do not. Because if we do end up with Vivian, I don't want that last name. It's a terrible one. 目的を果たすに足る力があることを証明してみて。童話に登場する勇者のように茨の道を越え勝利をつかんでみなさい。 So, how does this work? Oh. 踊りなさい。風を知れ。律令に従っ。そうはさせない。今こそ誕生の時。風よ。深海の桜吹雪。 At least Bella's initials will be BB. But Wise might get sued by Warner Brothers because of WB. Oh! True. 後悔するぞ。この方がずっと面白い。冥王牽制へ。マイ。Ah, I see. That's what we're supposed to do. 借りなく時。風の湯。異形を見届けよ。風よ。そこだ。ソーランの憩い。 Oops. This is an odd way to play chess.
There are more odd ways to play chess, Cameron. Don't you remember FPS chess? ご安心を。疑似ようか。雪を前。異形を見届けよ。あれ食いなさい。天心直送魂。風の雲。ソーランの糸。取った。 Yeah, now you remember FPS chess. And you see, I'm not sure if you've seen that clip of me in that one FPS chess I did in stream, but I made a clip about it. And it's how I lost one of my pieces. Nice, we defeated inanimate objects. なんでおもちゃの姿を借りなきゃならないんだい？Hmm? リスさんじゃないみたい。よくやったね。でもまだだよ。こ Oh? こからはわしが相手だ。 Who are you? Are you 万物 gold? を直視すれば断りが見える。逆に見れば真実が見えてくる。 Are you a Rhinon daughter? What the heck? What the heck? Oh, what? They're Transformers now? What the fuck? 天地が逆さになった。人は世界の本質を知る。なら盤面が逆さになったら自由な足を得た駒は解放を得る。レインドットに習いちょっとしたサプライズをやろう。バーベロストリスメギストスからの法律。バービーおばさん、試練に付き合ってくれてありがとう。Barbie? Oh, you're a different one. I don't know you. わしの弟子もお前くらい謙虚だったらよかったんだが。 Jokes on you, cat wizard. I've been playing checkers and I have no idea how I'm winning. 今こそ誕生の時。律令に従え。もみ散らまく惜しみ。神里流。世の力を見せてやろう。異形を見届けよ。 Damn it, no, I got distracted by the joke. I'm still laughing at it. ソーランの憩い。 No! 行きましょう。魂よ。今こそ誕生の時。連気か。 Ooh, no, this is bad. それより演じるは荒波の再臨。雲が冥王牽制。ご安心を。やっ。落とせまる。天心直送。異形を見届けよ。 風を知れ。ご助力を。疑似ようか。散らまく異形を見届けよ。盛り上がりが足りないわ。創世の術。高
疑似用か。この舞台に心震わすラストさ。 Oh, nice, we won. Oh, I haven't played Withering Waves, but the new character reminds me of Evelyn from CCC. Oh, you mean Zani? Yeah. She's very fun to play. We did it. ほんと子供たちって成長が早いんだから私まで嬉しくなってきちゃった。 It's a very good game. I hear they're gonna have a collab with Cyberpunk. Although I don't know if they're gonna have a collab with Cyberpunk the game or Cyberpunk the anime. お前たち That's よ still く up やっ in the た air, I ね。 think. 見事だったよ。わしの弟子も見習ってほしいものだ。 The only reason why Zani reminds you 楽し of い茶会はこれで Evelyn お is 開き because とし they're よう。 one of the only few また female 会える日を characters. 楽しみにしておるよ。本当に行っちゃうの？ちょっとバービー。あ、ごめんね。バービーはいつ But もこん yeah, な感 it's じで。 Zani and Evelyn are the one of the only few female characters that actually 次に何 wears をするかも教えてくれないの long よ。 pants. でも Sometimes 私 they の wear 予想 short, だと sometimes きっとお literally 散歩 most に of the 行ったんじゃ time ないか the しら。 females in gacha games either wear dresses, skirts, バービーはあなたたちの合 or 格を認 short めてくれた。 shorts. Never も long ちろん私 pants, もよ。 which is kind of weird. So long pants on females are a rarity. まずは元の大きさに戻してあげないとね。 Yeah, ZZZ gets Street Fighter, Dean. ZZZ gets Street Fighter though. 二人ともよく無事に乗り越えたね。 Yeah, I don't know when the collab 少し休んで between ちょうだい。ありがとう。 Tactical Yoga 一 Pants. 息ついたら Yeah, 一 she 緒にドラ does. ゴンスパインに行こう。 I don't know when the collab between なるべく早く対処 between した方がいいからね。ZZZ and Street Fighter starts. Nor do I know when the collab between Honkai thingy Wuwa and Cyberpunk will be, but it'll happen. I'm a bit late to join Waves game. Oh, are you gonna play it? You're gonna play Withering Waves? Oh, that's cool. That's sick. Welcome to the club, Cameron. Yeah, you missed out on a bit. You missed out on a lot of good characters. I recommend you getting when you have the chance, get the hence why I'm debating joining. I joined Genshin late. I joined Genshin late as well. I didn't join start. I can't remember when I joined, but it was after like the third region. Maybe it was during the third region. I think I might have joined during when the third region of the game was made. Like I think so, at least. There was only this part of the map, this part, and then this part down here. So I only joined the game when there was only 3 countries. And this wasn't here before, and this was not here. This part was not here. So yeah, what I'm saying basically is it's never too late to join a game or a gacha game. But if you're gonna join Wuwa, I recommend. Let me go to my web browser. Let me open thingy up. Let me go capture. And
if you're gonna play Withering Waves, let me tell you, they have a lack of support characters, as you can see here. They have a bunch of DPS, but not much support. There's only... So, yeah, if you're gonna join, the best support you're gonna need are Verena and Shorekeeper. You won't be able to get Shorekeeper anytime soon because she recently had a rerun. So you won't be seeing her, you won't be having her in your team anytime soon. You'll probably be able to get Verena because she's in the standard banner. The normal banner of Withering Waves. She'll I'll tell you I'll tell you the characters that will get a rerun soon. I think she will get a rerun. I'll tell you specifically which characters will get a rerun sooner than the other characters because they just got released. The newly released characters will get reruns sooner than the other characters. So she will get a release soon. Carlotta. Phoebe will get a release soon. A rerun soon. Zanny will also get another rerun soon. But not as soon as them, but probably later. Brant will also get a rerun. Roxia will also get a rerun sooner or later. And yeah, that will be it. I think in the you also missed on the opportunity on getting this character for free as well. When this guy came out, he was out for free. I think in the standard banner, him, and him, and then her, and her are in the standard banner. Verena, Gian, Calcaro, Lingyang, and Genshin are in the standard banner. I'm not sure about Gian. Oh, Encore is also part of the standard banner as well. Oh, and Cantarella will get a rerun as well. Much late. She'll get it before Zanny since she was released for Zanny. But yeah. I don't know when... What is this game company's generosity? They're very generous. Much more generous than Genshin. I'd say they're as or a little bit more generous than Zenless Zone Zero. Also, if you join right now is their anniversary. So if you join right now, you'll get a lot of stuff at the start. And there's an event and because it's an anniversary, there's an event right now that will last for quite a while. Let's see. Yeah, there's the memory travelogue, which basically you're aiming for Zanny, okay. Yeah, like as you can see here, Cameron, if you join now, you can even get a 10
10 free wishes for her banner for free, 10 free wishes for her like weapon for free, and you can get 10 free standard wishes for free. And that only lasts until June 11th. This one, the cube event, is basically kind of simple and easy. You have a team. You go against some monsters. Although I don't know if there's any requirements you need to go do this one. This one's daily login. And this one. And do I get Steam version or official company launcher? Either one. Either way works, I think. I went to the website and downloaded it from there. I didn't go to Steam. I'd say the reason why I say they're as generous as Zenless Zero is because you know how Zenless Zero has their like 7 daily login event. From time to time, Wuwa also has a similar login event as well. Like this one, as you can see here, for the first 2 days you have one free standard wish. Then on the third day you get two character wishes. Then on the last day you get 3 character event wishes, which is the reason why I told you they're practically as generous as Zenless Zero. Do they dailies and weeklies that end up you having 6 pulls a week? I don't really count how much I get during the end of the week because I'm not entirely focused on Wuwa, but hold on. Let me finish this and I'll show you. In Wuwa, I'll go into Wuwa and show you. Because at the top of my head, I can't think of anything right now. I mean, to be honest, Withering Waves right now is better than Genshin. In combat-wise, graphics, and pretty much almost everything apart from the story. Genshin right now has the best story, which is the only reason why I continue to play it.
combat here sucks. なあ、ちょっと聞きたいんだけど。 Yeah. Withering Waves is basically almost as pretty much practically それとも竜、 better than もしくは Genshin. 魔物なのか？ But since it's like starting out, it's not, the story is not as good as Genshin. Right now, Genshin, the only thing that Genshin has the upper hand on is the story. 人間なら人間の方が好きってことか？ Which, like I said, is the only reason why I continue to play this game, because of the story, because of how good it is. Everything else sucks. The events, they're sometimes good. They're alright, but they're not the best. Wuwa has much more better events. Yeah, Wuwa has no voice actor problems. 人間になりたいと思うようになった。確かに興味深くて挑戦的なことでもあるから、その気持ちはわかる。And like I said, right now is the best time to start playing, because it is the anniversary event, and if you miss out, and if you don't do it now, and you miss out on it on July, and once it's over on July 11th, you miss out on a lot of free stuff. その次に重要なことだ。この2つのこと以外、つまり僕の個人的な動機は大したことじゃない。ちょっとした Even the exploration in Wuwa is better, because there's 僕にとってありえない命を育むことはこの世界自体を育むことでもあるんだ。より完璧な形で they 命を even 誕生 made さ the せる。 exploration better because 世界をより良くすることと they, も言える。 in the recent map Winasita, they allowed you to そう track. したいかどうかだ。 There's 錬金術師の目 things 的は様 to 々な知識を allow you 吸収 to have して理 specific 解すること。 tasks you can do to get 100% exploration in 今回のことを実験だとは the 思っ map. ていないよ。 Also, they have 何せ they have a thing. They have once you get it, when you join a guild, once you get to a certain level in that guild, you'll be able to track. You'll be able to have this thing that allows you to track chests in the open world, and it doesn't have a cooldown as well, like グリ Genshin. ーンの心臓は大きいし、その全てが必要なわけじゃない。コアの部分だけを回収した。これでも Even Wuwa's character designs are much better than ドゥリンの Genshin, because ようやく死ねるはずだ。 Genshin only has the body structure for the playable characters in Genshin are almost identical to one another, while the models for each character in Wuwa are special. 一連の厄介な問題も解決できるだろう。 Because they're not all the same. They have their own model. Yeah, right now, Verisa is the only one with a different body model. Imagine this. This is normal. This is basically the normal model for a little girl. This is the normal model for a tall girl, a tall woman, and this is the normal model for a middle-sized girl, person, whatever, woman. For an average normal size for female,
small size for normal, normal small size for female, normal tall female, normal model for mid-size female, and she's clearly a mid-size female, but her body, as you can see, her model is much more different than the average one. So yeah, this is Genshin's first time making a special model for a character. Nah, she 今日はここまでに exercises. しよう。付き合ってくれてありがとう。気にすんな。オイラたちもすごい Which も what のを見 makes せて Wood もらった different. し。 They have a ウィンド special ブルーム model 祭の for 期 each 間中、 character. モンドはとても賑やかで楽しいところになる。あちこち見て回ってお気に入りのものを探してみるといい。そういえば、今年のウィンドブルーム祭のスターは誰になるんだろうな。オイラたちずーっとバタバタしてるし、街で人助けしてるのって一体。お祭りの日になればわかるさ。You think the ZZZ will make newer Genshin characters different from the norm? Wait, let me read that again. You think the ZZZ will make newer Genshin characters different from the norm? What do you mean by that? Are you... I mean, the reason why they made her different is because I think Koyo went into into like an expo for like gachas, and they got, and then they finally realized we should probably make different models for characters and not just reuse the same ones. So that's when they made Verisa. But I think they're going back to the norm because I don't see any characters with a different model. I don't see any of the new characters being a different being a different model. Yeah. I mean, I hope ZZZ won't go into the trend of using the same models. It's why I'm worried about the new character, the panda. I'm hoping he doesn't have the same body structure as Ben. It might just be he'll be big, but I just hope he'll be just a little bit different from Ben. Like he might like maybe a little bit smaller, or even a little bit thinner or fatter, or something like that. They're more unique, but a lot of the female characters in Xenophon Zero have skinny arms. So let's hope that sooner or later we get a buff female with actually bigger muscles. If we really want that. Cameron. もっと早くもっと強く
呼吸を整えよう。 Yeah, you see where you're getting at. I hope they don't go do the same trend they Honkai Genshin does with their characters 皆も知っての通り、 with 今年のウィンドブルーム祭は困難 Ben に満ちて and いたが、 Tyrants. 我々は一丸となることで I'm 本土に hoping 侵入する敵を撃退できた。今年度のウィンドブルーム祭のスターはまさ if they're gonna に like こたびの騒動で they're 多 probably 大な gonna 貢献をし release てくれ more た人物 Tyrants, となる。 but maybe 彼は not in the same 屈強と same は言えない見た species. 目だが、戦いの流れを読むことと But 人々 in の this, 心をなだめる but こ like とに長けている。 same category as 自分なりの species, 方法で like 皆をサポート bears, してくれた。 cats, では dogs. 今年のウィンドブ I ルー hope ム if 祭 they're のスタ gonna ーに release like a dog 盛大な拍 Tyrant, 手を。 similar to 銀融詩人のウェンティ殿だ。 what's his name again? I've forgotten. Oops. The carry? I'm not the carrier. 本当に僕でいいの？何を言う It starts with an L. What's his ウェンティ殿 name? こそ適任だ。 Goofy guy. わかった。じゃあ堂々と酒場に入って飲み物をねだっちゃうよ。ああ、ウィンドブルーム祭のスターからのお願いを断る人などいないだろう。 Yeah, なんな Lycon, らグ Lycon. ラスを手に If 選 they're ばれ gonna た気持 release ちを語ってくれて a もいい。 dog version of Lycon, I hope it's not the same それじゃあ body structure as 僕の気 Lycon. 持ちはこの歌で送らせてもらうよ。さあ、最高の銀融詩人のショ And I ーが hope it's 始まる。 actually special. 聞いておくれ。 That's the how ZZZ, since it's a small game, does not have a lot of characters in it. So I hope when they eventually get to a lot of characters that they don't all have the same body structure. That's the one thing I'm most worried about in most games, that they all share the same body structure. Cause that would just be boring. ここに構築の祈りを捧げる。 Oh! Is it starting? He's doing it? Whoa! 無害の大地よ、流れゆく水よ、精錬の火よ、不欲の風よ。18と世界、そして20のパスを通り、紡がれた魂が生まれ落ちるため、不朽のムクロを神聖なる血肉と化せ。賢者たちよ、我が偉業を刮目せよ。 Yeah, I agree on that. I agree on that. That's a good idea, Cameron. Cameron, I hope you get hired by Hoyoverse, so that you can tell them, so that you can be the spokesperson for the players. どう？よかったでしょ？ Oh, what's happened to Duran? He human! He purple human! Oh. He naked. Is he naked? I didn't see his shirt. ああ、すべて終わったよ。じゃあちびどりはもう人間になった Well, to be honest, he's a dragon. He didn't have clothes to begin with. 構築されたばかりの体はまだ不安定だ。しばらくありがと So う。 when he 今回は went 確か became に human, 大 he 事を成した。 it's not like he should have gained any clothes when he became human. 望んでいたことをやり遂げ、目標も達成できたから悪くない気分だよ。彼女が見たらきっと Albedo, what are you doing here? There's a naked dragon boy in your office right now, Albedo. You should probably go 僕の there. 師匠にして母の
黄金レインドットさ。 Stop talking もう to だい us ぶ and 前 get だけど、 go to Durin. 彼女が僕をモンドに向かわせた時、 You need to teach him how to あ pee る like a 大きな man. 課題を与えたんだ。世界の真相を探せというね。僕の推測を確かめるのに少し時間がかかったけ Stop ど、 talking to us and go to 結 Durin. 果は予想通りだった。自分の生活を見つけることが世界の真相につながるんだ。生活することは大半の人からすると全く難しいことじゃないだろう。You でも need to teach him. 僕のような存在からするとそれは多くを意味する。自分を知り、世界を知る。 You can't say 自分を理解し、他人を理解する。僕と世 no, 界の間 Cameron. には No, 生活がある。 that'd be terrible. Just 本 imagine. 物の人間であるなら、 That'd be terrible. No, don't imagine that. だ No. からホムンクルスが生活を見つけられたとき、それはある程度世界を知ったことに、つまり真相を見つけたということになる。なるほど。だから雪山の魔物たちがお前の代わりになろうとしたり、モンドに攻め込んだりしてきたんだな。ただ生きるだけではなく、生活を理解したときに本物の人間になれる。彼女はこれを伝えたかったんだろう。でも今回の件で新たなヒントを得たよ。人間になるのはただの始まりに過ぎない。人間としてどう決断して、人間の家族とどのような関係を築いていくのか。多くの人からすると、この数日に起きたことはただの恐ろしい不気味な出来事でしかないだろう。だけど僕にとってそれは生きることの一部なんだ。これから僕の兄弟は前のように自由に生きることはできないだろう。彼も僕と同じようにこの世界を歩み、人間という枷と共に生きていく。変わった家庭だまあそもそも母が特殊だからね。この世界には様々な家庭がある。小さな店に根を張る人もいれば、農場に根を張る人もいる。僕たちは多分庭園に根を張って、師匠は顔を出さなかったけど、アリスさん以外の魔女界の人が知っていたということは、彼女も僕のしたことを黙認してくれたってことだろう。どうやらナベリウスを飲み込んだ後、母はようやく安らぎを得たようだ。もしそうだとしたら、僕は心から嬉しく思うよ。彼女だってな。ナベリウスを飲み込んだ？それって何なんだ？生の失勢だよ。この間アリスさんが教えてくれたんだ。けど正直僕はそれほど驚きを感じていない。師匠は遅かれ早かれそうしていただろうからね。それにナベリウスは完全に消えたわけではなく、彼女と融合しただけに過ぎない。僕が生の失勢について知っているのはこれくらいだ。今回の協力に感謝するよ。苦境の中でも僕と一緒にいてくれたこと、礼を言わせてほしい。当たり前だろ。だって友達I'm going to work out mouth. そう言ってもらえて少し気持ちが楽になったよ。後で神団長に報告するとき、この喜びも共有しておこう。騎士団本部に行くのか？報告頑張れよ。Alright, the third gacha game has been installed onto my computer. Wait, third? What's your second? I know you say 今回はすごいことになったな。しかもウィンドブルーム祭の期間中にだなんてびっくりだぞ。そうだ、ウィンドブルーム祭のスターが決まったけど、今年の風の花って何になるんだろうな。パイモンは何だと思う？原用やろう。用事は終わったの？ my mic?
You might have to retest 風 you. の花を教えに来てあげた Oh よ。 yeah, I'm 今年はセシリアの my 花さん。 mic. Yeah, it's having problems right now. I'm booting up Wither Waves so I can show you right now what how generous Wither Waves is. So, and 勇 for 強者の真 my 心。 computer, it takes 情 quite a 緒あ while ふれ for. るこの言葉は、まるでこの季節の風のようだ。旅 Anyway, 人、 what game are you 手を出して。 what's your second and third gacha that 君 you とアルベドが魔女会の試練に無事合格して、 魔女たちは大喜びだったよ。 I know I アルベドは欲しいものを手に入れたわけだし、 Zero, so 君にも報 I 酬をあげ don't ない know と about ね。 your other game. これは魔女からのプレ The ゼントだ。 game that you downloaded. 中には無二の秘密が隠されている。今覗いちゃダメだよ。その時が来るまで待つようにね。なんだか不思議な感じだな。魔女らしいっちゃらしいけど。君ほどふさわしい人はいないって送り手が言っていたよ。安心して受け取ってくれ。どういたしまして。ま、僕はただの使い走りだけどね。でも僕も人助けをしたわけだし、ご褒美をもらってもいいと思うな。おお、今回は大活躍だったもんな。じゃあお酒をおごるっていうのはどうだ？本当に約束だよ。すっぽかさないでね。もちろんだぞ。後で酒場に行こうぜ。 Damn, it's still やったー。嬉しくて今にも空を飛んじゃいそうだ。 is it や still っぱりお祭りって素晴らしい。 mm, 賛美される愛は消え、渓谷に残るは災いのみ。 okay, hopefully that is it better now? かくも過酷な運命を誰が受け入れられよう。 I think it's fixed now. 救いの勇士はまだ現れないのか。風に漂う香りを捉える Alright, が I ご think と it's く。 fixed now. 心 The の奥 reason 底を why 見通す it ものは was いずれ訪れる。 my mic was cutting さすれば was 不滅 because の悲嘆は拭われ、 I opened up 獅子の Withering 輝きへと Waves because 歩んで Withering いける Waves だろう。 takes a long time to open. Wait, that's it? What's happened to Durin? Is he just still in your office? Albedo, but naked. When the bird free. The other gacha game is that Metal Gear Solid level. So yeah, what's the other game that you downloaded? The other gacha game. I know you have Zenless. You said you're gonna. And I think you said you're gonna download Withering Waves. So I'm assuming that's your third gacha. What's your second gacha? The other gacha game is game that Metal Gear Solid level of right, which is. Oh, Girls Frontline 2. Oh, I think I've heard of that. I've heard of it. Okay, well, that's the end of. That's the end of this Archon quest. Let me just go to open one now, and tell you what the end was. Oh, question. Let's see here. Open the browser. Question. I forgot. I forgot to mention. Where it's not opening. Freaking wrong one. I'm trying to. I can't say her name. Reason why I can't say her name is because
There we go. This one, she's an arrow. She's probably gonna. I think you might need some more RAM in your for your PC so it can handle the streaming and audio from your mic. Maybe. Maybe I do. Her, Kona. I don't know how to pronounce her name properly. She's basically from what she's a bard, and from what we assume from her supporter or a buffer as well. That's what I wanted to say. I would have said her name because I have trouble with their pronunciation. Anyway, let me just switch to who I really believe so I can show you. Anyway, yeah, if you log in, you can get these ones. You can get 20 astrite for free. And then soon, in 13 days, we get this for free. 10 free event wishes. And like Zenith Zone Zero, they have permanent events that stays forever. So, and here's 3 that's already here, and here's, from what it says here, permanent. This Cuban and QB event. This is gonna be permanent. And here, this current event, which is easy to do. You log in, you use your wave play points, which is BEEs, which is basically your battery, the battery version of this game. If in Zenith Zone Zero terminology. You spend wave points for the weekly task. You clear level 10, 15, and you get more of these dices. And when you get more dices, you can roll the dices. Oh, it's as grindy as Genshin. As you can see, I'm on round 8 right now, but before that, in round 1, 3, 5, and 8, I got 3 event wishes, 2 event wishes, 3 and 2. It's very generous. It's not even that hard to do. Oh, it's loaded. Probably why it's lagging. Around. Event. There's this, where you can just obtain, where you can just do these to obtain these, and then you can get this, which is more event wishes. I mean, just basically, look, I already got her, and just in like a week, I got her like a week ago, and just after that, I got another 20 plus wishes back. Our weapons 75. Yeah, weapons are more guaranteed. Unlike in Genshin, they're more guaranteed. And unlike Genshin and
Zenless, there's the standard banner for characters and the standard banner for weapons, and you can actually switch which standard weapons you want. Right now I have it on the gauntlets, but you can have it on the rectifier, the pistols, the broad blade, or the sword, and you can switch this as many times as you want until if you either have one of them or one of many of them. There's bundles here as well. £5 for the thing. £5 for the daily 90 asteroid. There's only 2 outfits right now. This one came free. I got when there was an event for her, so you can't get her for free now since she's no longer. The event is over. And what was it? That's weird. Where's the event? So I already used it, but yeah, it's like the bamboo poles. And where is it? Yeah, like I said earlier, here's the 7-day gift rewards for daily, for like you logging in daily. And to be honest, wait, let me just turn off the monitoring output. With how often Wuwa, they do this gift thing, this daily thingy for wishes every time they release a new character. And the thing is, they release a new 5-star so often that it practically almost happens in every update, since they just release so many 5-star characters almost every update that this almost happens this daily wish thing almost happens almost all the time. Now, and there's a lot of things that are resetted weekly as well. Like this is, I'm pretty sure that this resets weekly. This resets weekly, and this one just also got updated as well. Originally there was only 2 at the start, then the Hecate was introduced, then these 3 were introduced, which gives you more and exploration here is harder. It's the bard character is new. She's gonna be the bard character is new, and the Tower of Adversity is basically the lost hollow. This thing here, Tower of Adversity, is basically the Hollow Zero version of the game. I don't really calculate how much often they give wishes, but they are, like I said, in my opinion, they're as generous as Genshin, not Genshin, as Xenophon Zero.
in my opinion at least. They're much more generous than Genshin and Honkai Star Rail at giving out wishes than yeah. They're, but I don't know how if you I'd argue that they would that they may or may not give out as much free wishes as yeah. And look, they even they when they found a problem in the game, they even gave me 300 astrite as well. Now for the battle for the base for the pass for the game, at the start, if you buy the pass for the game, you get 680 astrite for free and 2 additional normal wishes. And for every 10 10th level you get in the pass, you get an event wish if you have the pass. Yeah, and you can see here like that. And if you get once you get past 50, the rewards for the rewards for the pass becomes much more simpler. They give you echoes, which is basically the Pokemon of the game. They give you echo boxes, which if you open, you get a free echo. Like, let me show you. I have a bunch. Here. I got a free echo from there. And these are the dailies as well. These are the dailies for each. This is the daily activity. You complete these. You get You get up to 100 activity points. The first one gives you 10 astrite. Second one gives you also 10. Third one gives you 10 as well. Fourth one 10, but then the fifth one is 20. So 10, 10, 5, 10, 20, 30, 40, 60. Yeah, one pull for every 2 days. You'll get more pulls if you decide to get this, which is just £5. The subscription. And if you decide to get this thing, the pass, if you just do the normal one, you get normal wishes like every 20 levels. You get normal wish at level 20, 2 normal wishes at level 30, and then the last one, 2 normal wishes. A pull a day, no.
I'd say not, because it takes quite a while. You would have to do the weekly, and since you're just starting out, you won't be able to do much of the weekly missions that much. You'll probably be able to do daily mission, but not the weekly. So I don't know how often you would get to since you're just starting. What else? Oh, I alone. where is it? Here. Where's it? Skill. Here's another thing. You get 10 astrite for every resonator skill tutorial you do. Which is basically, once you unlock a character, you get to you do this, and then you can get 10 astrite for doing the task. Like for example, here, Ling Yang, I haven't done him. It's basically a tutorial for how to use the character. You finish the tutorial, you get 10 astrite. Very simple. That's curtains for you. Watch out! I don't really count how much pulls I get a day. Since I have so many gacha games, I don't really count how much wishes I get for each game. I just hope for the best, really. Yeah, like there. See, I just got 10 astrite for just doing that. What else? Astrite. Oh yeah, since this is open world, there'll be chests in the area. There'll be chests that you can since this is open world, there'll be chests, and those chests will give you astrite. And if you do exploration, you'll get astrite from certain stuff, from certain objectives. Like for example here, Dream Patrol Nightmare, if I defeat this guy over here, I basically finish the exploration, and then yeah, they gave me a ton of missions as well. And you'll probably, once you get into the game, you'll probably have a lot of companion quests that you get to do. And each companion quest, as you can see here, Cameron, gives you 100 more astrite. These are event quests which will also give you astrite, and you'll also get a ton of exploration quests, which will each give you 30 once you complete them. These are side quests and the daily quests. With how many characters there are, there's probably a ton of character quests. There's also the trophy mission, which is basically just achievements.
Oh yeah, data bank level as well. There's a data banks level as well. There's 0 to 25. And I think each time you level up gives you 40 astrite. What I recommend, if once you start playing this, I recommend leveling up your data bank as high as possible. When I recommend you get your data bank to level 15 as soon as possible, because once you get to level 15, that'll increase the rarity of the echoes that you'll get. So, Lighter than a dove. for example, here I beat these guys. Let me kill these guys really quickly. These are echoes. Surrender. Found your Let me kill them. The fruit of evolution. Bask in the sunlight. Into painting. There we go. Now, before if I would get 4 stars or 3 stars, 4 stars or 3 star rarity echoes if I'm level 10. But once you reach level 15, you get more either 4 stars or 5 star echoes. As you can see there, I got a 5 star echo. And if I remember correctly, the best way to just level up your data bank is just by the best way to just get data bank experience is just to unlock new echoes or higher rarities of unlocked echoes to gain data bank XP. So just kill a lot of the monster echoes that you see to level up your data bank so that you can get up to 15 and then you'll start getting 5 star echoes, which will be the best for your team. Also, I alone will decide whether in this it's section for here, show or for battle. this will be this part here is your main echo slot, which means if you press Still recognize me? the main echo, you won't switch between which echoes. You won't be able to switch echoes mid-fight. So the main echo will be this. The main echo English is difficult. Whatever echo you put in your main slot will be the only echo that you'll be able to summon mid-fight. These guys you won't be able to summon at all during the fight, since they're in your sub-echo slot. So hopefully you won't get confused or wonder why these echoes don't spawn. Okay, these echoes you won't spawn. And for each echo, there's a specific echoes have a specific price. These lower cost echoes have a different have specific stats only. Some of them are only their main stats are mostly attack, HP, defense. Three cost echoes
usually have an elemental damage bonus, an attack, energy regen, or yeah, these are kind of the discs. These are kind of like the disc, except this one will be your W engine. The main echo will be your W engine, while these will be your discs. As you can see here, this is your weapon, which is something that Zenless Zero doesn't have. A specific weapons. Here, you can get a character's specific. You can get your. I luckily got Castorese's weapon thing. Like, I alone will. this is Zani, and this is her weapon. You can decide to get her weapon or not. I'm debating whether or not I should get it, or save for the other character. I alone will decide. And whether then it's to here serve are your, or for battle. as you can see, are obviously your skills. And this is your ascension thingy, Majiki. Not sure if there's anything else I need to tell you about before you go ahead into this game. The divinity may foresee the future of the world, but I doubt they can predict which song people will play tomorrow. Why don't I show you what banner? Since I'm not 100% sure. I don't act. Okay, Gion is not a standard character. Never mind about him earlier. Let's see here. Hopefully, we'll make new findings. If you somehow lose, oh, that'd be so funny. Okay. Okay, if you're gonna lose your 50-50, hope that you get either Verena, Encore, or Genshin. Because these two are not the best. I see my way clear. These two are not the best. He's the worst. But these two are not the best. I see my way clear. But if you're gonna hope to get a 5-star, hope to get Verena the most. She's one of the only she's not only one of the best healers, she's one of the only few healers in the game. He's the best DPS. He's like second to low tier, and he's like low tier. He's like second worst. And then he's like worse. she's like alright. She does decent healing, but I think she mostly does shielding. Oh. Cause he's a lion. He's a furry, that's why. So yeah, if out of any one of these standard characters, hope to get her. Okay. Is there anything else I need to tell you about? Let me check here. What else do we hear? Oh yeah, just like Zen Zero, there's a trial, and then you get 20.
Oh yeah, once you press... How long is tutorial before I get full game? If I remember correctly, it's not that Can you long. keep up? Lighter than a dove. Not that long. I think you get straight into the game. To be honest, I'm not sure if this is just my bad memory, but I'm pretty sure you get straight into the game after a while. Not even an hour. Yeah, this is your utility wheel, and once you... And let me go back. Let me go to Honglong, Jinzhou. We go to proceed. I think so. I think so. I'm pretty sure. I'm not. I'm not 100% sure since it's been a while. I'm not sure if they give discounts, but I think once you start playing, well, I think if I remember correctly, once I started playing, To shine or to die. in the standard wish banner, the standard, you know how in Zenithzone Zero, standard wish, you can pick, once you get a certain amount of wishes, you can pick which specific standard character you get in the standard banner. I think that's the same thing in Wuwa. Once you get a specific amount of wishes in the standard banner, and this only happens once, you get to pick a specific character from the standard banner. Yeah, this is the guild. This is the guild. You go to Maki. Here's to a world of discoveries What exploration progress? Let's see here. Basically, the more you explore, the more you explore in different, the more you explore, like for example here I got Jinja 100%, and this also counts for other places in the map as well. You get 50 rewards for each level. You get 50 astrite for each level, and each exploration, depending on how much of the exploration you do, gives you a certain amount of coins, which is basically your exploration. Level 1 is Loot Mapper. In level 1, you get 50 and the Loot Mapper and the Loot Mapper permit for Jinzhou. Then you get the waypoint. Then you get the casket sonar. The Loot Mapper, basically, you place it down, and then this circle here, then this circle spawns. If there is a chest in this area, in this circle, it will show you. It will be there in the map, but it won't. But you will have to find it in the circle. If there's nothing there, then you just go to the map, go to Loot Mapper, then trash. Then you get the loot. Then you get the Loot Mapper again. You can use the Loot Mapper. You can have 3 Loot Mappers at the same time. 1. It'll also tell you if there's no chest. 2. Can you keep up? 3. As you there, see?
Then there's also the grapple Gently does it? sensor, which basically is kind of like a special vision thingy. Levitator, which allows you to levitate specific objects. There's a flight, but you can't use this function in Jinzhou because it's only available in Renacita, and you only unlock it in Renacita. There's camera projection waypoint, casket, transformation. Is there anything else I need to tell you about? Oh yeah. If you don't want to look around, there are specific spawn points for tacit disc that there are specific spawn points for echoes. But if you want to only get a specific element for an echo, and if you want to only get a specific element for an echo, for example, this is the electro symbol, and if you want to only get electro echoes, then you go to tacit fields, which basically gives you, if you complete them, it gives you an echo of that specific element. And in addition, it also gives you premium sealed tube, which you can use to level up your echoes, and premium tuner, which lets you tune and which lets you give a echo substats. For example, let's go to him. Let's fully upgrade this turtle with the tubes, and then I use the tuning to unlock substat. The substats are random. Who are the free characters and who are the cunning hairs in this world? Unlike Zenless Zone Zero, this has no factions. It's country wise. Like there's no factions in here, since this is open world. There's actually countries, different countries and regions. This is Hualong, the country. I don't know if the Black Shores count as a country. And then there's Renacita. Who are the first free characters? Oh. Who are the first free characters? First free characters gallery. The first free character is I think you only get 2. Do you? There's Chiaxi and Yang. And then obviously there's you. I alone will decide whether it's the rover. I will be there for everyone. There is you. Toward our shared future. The first 3 characters are you, Chiaxi, and Yang Yang. Let's reach farther These 2, and then you. You don't get to customize your character, unfortunately. You just have to roleplay as this character who is universally called the Rover, even if you pick male or female. Additionally, you can also switch between genders as well. I can't remember how. But I was female at the start, but yeah, there's player settings, switch appearance. I can switch appearance from male to female and female to male. But I can only do it once every 24 hours. Oh, this is the synthesis.
which allows you to, and yeah, since this is open world, there are materials you need to get to unlock to level up a character. Like for example, I need to collect these flowers for this character, and I need to defeat this monster for its material to level him up. And I also need to go in the open world to defeat these guys, to get this material or to level him up. So there's a lot of grinding. This one, but you can also, and you can just click on that collection spots, and those hands will show you where the open world material is. There's tracking. There is tracking though, so you can. So if you're struggling to find the materials you need, you can just click the character, click the material you need, and track. Who is Miyabi in this world, and who is the kill everything fast person? Since these are the top characters right now. They all kill quickly. But let me tell you, Cameron, world bosses and weekly bosses are much more difficult to kill than in Zenless Zone Zero. Zenless Zone Zero has easy monsters, easy world bosses, and easy weekly bosses to kill. These ones don't. They take a while to kill, so there's no fast way of killing. I alone will decide whether it's for show or for battle. Where's that thing, Jake? These guys are the weekly bosses, which take a while to kill. This one is probably the easiest to kill, the turtle, since it stands still a lot. This one has a stage 1 and 2. This one has a stage 1 and 2. This one is very maneuverable, and this one is also very maneuverable, and these two moves a lot, and this one has a stage 1 and 2. So yeah, and also each tacit, like I said before, each tacit fields gives you a specific elemental echo. And these weekly bosses and world bosses, these guys are basically on the map, and you challenge them as much as possible as you want. Therefore, leveling up your character. Weekly bosses are for leveling up the skills of your character. I alone will decide whether it's for show or for battle. And then also, you not only have to level up your character, but you also have to level up your character's weapon as well. That's another thing you have to do. You not only have to grind for your character, but your character's weapon as well. You need to go. So for this sword, I need to get these
this material, that, and what this, and all, now back to the synthesis. Each material has a different rank, has a different rank, and once your character's weapon hits a certain level, they will need a specific rank for the material. Yeah, lots of grinding, and these are basically equivalent to potions. These give you health. This revives a dead character. This gives you health. This gives you special. This gives you bonus attack, shield, other stuff. That's what the synthesis is used for. Leveling up materials, leveling up, creating potions, basically. And the conversion is actually very useful because you can use this to convert specific unrelated materials to another. Does this game give hints on A rank and S rank? Yes. Let me show you. Let me just. I already have him. Let me just show you. There, shoots out the water. What the fuck? So it glowed yellow there. So that means I got a 5-star. No. Oh, I got Verena. Okay. This flower is for you. So if it glows yellow, that means it's a 5-star. If it glows purple, it's a 4-star. And these are the extra rewards. You can go to the shops and trade those extra rewards for more event wishes. So I have 52. I can trade 48 for 6 more. Or if I save, I can get a wave band. And there's these normal ones which you can use to trade for standard wishes, event wishes, or character wishes, or weapon wishes. I didn't expect that to happen. I did not. Anyway, I think that's all I'll tell you. I'm pretty sure that's all I need to tell you. Anything else? The which is basically the same app for the same app I showed you that for Zenithal Zero. And Girls Frontier 2, Frontline 2. If you need, you can just look at. Yeah, that means the next character for me is guaranteed, yes. If you fail your 50-50, the next character is guaranteed. And like here, it shows you the best build for your character. And which weapon is best for them. Which Echo is best for them. This is also the recommended stats and which
and how to best and best, not how is it, how much cost you should use to get the best outcome for your character. Skills priority. For example, here it says there 4 cost, 3 cost, 3 cost, 1 cost, 1 cost. What that means is basic, and then crit damage, crit rate, crit ratio, or attack ratio, attack. Basically, that means I go to my character. I alone will decide whether Since it's for it show said there or for fourth, since it says there fourth, that means I should have a 4-star or 4 cost echo as my main stat, then 2 3-star 2 3 cost echoes as my first and second sub echo, and then the last 2 will be my cost 1. I think that's all I need to say, and I can't think of any more on the top of my head. If you need any help, just call me up and I'll help you. Okay, I'm gonna end the stream here. That was a bit of a surprise at the end, to be honest. I'm gonna end the stream here. Oh, to shine or to die. yeah. Merely two sides Right of the now, same with how much new characters they release for each update and each phase, Cameron, is basically just free wishes right now. Like, I think for practically every version slash update, they reset this. This remains for 33 days, but unfortunately, once the second phase of the banner starts, that won't disappear. It will just stay there, and there won't be a new one until 33 days, and then the next update. Anyway, I'm gonna end the stream here. Bye, Cameron. I hope that was helpful for you. If you need help, just look up in tutorials. I don't recommend getting help from me. Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye.